He moved to Yerushalayim. Mamish became big fans. They did a lot of stuff. Yeah. But this isn't gonna be us. Gleich kommt. Ja. Ne? Naja, gleich kommt. Ja. Noch nicht du, nein. Noch. Wenn es ihm waschen darf. Ich muss gar nicht mehr schief. קען מאכן יא, גוטע. ווי? ווער האט אייך געברענגט? ווער האט אים געברענגט? דער אינגערמאן. זיי פון נייע ווי? זיי פון נייע. I feel like it's next to you, sing all the time. Wasch schnell, dreh uns schon mal waschen, nichts vom Waschen, nichts vom Waschen. Ja. אנשים רואים את זה חכמים, אני We got the soup and make We got you. Jen, you're good. We got Yeah? Yeah. Yeah, but Yeah, we had a beer. Yeah, it's on? It's on? Yeah, yeah. Rolling, huh? It doesn't go otherwise, huh? It's, uh, what is this? משגיח, איך אנחנו משגיח, אוקיי. Aber Ella, you're not, Ella, you're not smiling. What? You're not smiling. No. You're not smiling. Okay, now smile. Reflecting. With Shalom. Shalom. Mayor, you can start already. So you're going to I figured what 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 Which is that? Yeah, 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 yeah. A lot of legal limits. A lot of legal limits. 1 ounce is under 1 ounce. I tell you. There's longer for yourself. I get one consultant. Oh, look at that. Come on, come on, come on. Put it on the corner. East, but that is. He's late, my late brother. We'll start. Get a little warmer. Time, Dit is alles. Amen. Even doing that to Easy. Dry run. Which way is it get started? That's all you gotta do. This is good stuff, Scott. Down here? It also gives a bit smaller So what I know. Right. Now you got the right. Yes, well. So you can even one be steam. Huh? Stein a rock. Stein. $90, 190. Mendel's? Have one day you can make 90. Aha, where? Hello, smile, smile. Camera, camera, it's on. Hey. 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 What? You ask. Yeah. Ask Val. What you doing? That's the way how to want to head. The head to the head. Je had er jetzt so, wird Aber jetzt der Boden den Dom, Franken worden geleid, auf den Ding. Weiß nicht, hoch ist. Daily, nach der oder so. So, der muss man klar, der Seder ist, als die was den Hafen recht über die, aber sie sie dort sehen. Dann der Boden nicht die Zeit, man redet zu dem man redet nach Werken, so, nein, und die, das das so mit man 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 está por ver, der Boden ya por ver. What? No? Hi, hi. Hi. What? What? Why? Maar nee, is Ihr meint, was aber halbe Stunde, da kommen zusammen, in eine halbe Stunde. Nein, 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 ich meine, schon Zeit, ich komme, ich komme zu dir. Ja, wie da soll man heim, wie da das klar, da soll man heim. Du tust masch, du tust masch. Ja, Der Junge sagt, da wollen zusammen, in eine halbe Stunde, dann kann man Mach das, ja, mach das. Bitte sein still. Forscher, forschen. Alle Forscher lieben, wollen welche Ich denke, in Parshas Chayeshua, ich denke, in Gami Suchen, wieder verjitzt. Akwan Hashem Lefola. Chayes Chayes im Adoni Azor. Suchen wir Uwe Stücke später, seit Wochen. Euch achte Later wurde jetzt bevor Eidag, das ist der Chayes im Adoni. Alles ist immer etwas am Ohr. Bei dem Heiligen und Chayes und Kinder Schiller. Wat er sagen muss, Yitzchak, ich weiß nicht dann, wo ich Yitzchak gelaufen bin. Yitzchak gewesen, Yitzchak war aber Schiebe. Junge, Junge. Euer was Schiebe ist so, Yitzchak sucht mir Jössi In Amuel, קיין לאנדאן, האט ער געמוזט אין לימוד לערנען אסאך. היינט ווייס איך נישט, אבער אמאל ווי אז מען האט געוואלט זיין דער דעקער למדן האט מען געמוזט יונגערהייט לערנען. יצחק שטייט אין זוהר אז די יופי פון יצחק איז געוועזן ווי א ווי א שקיעה לאור הים. א פאעטישער אויסדרוק. און וואס א טאטן האט ער געהאט? אברהם. דער טאטע אברהם טאטע איז געווען א נשיא א נשיא אלקים. אברהם איז געווען א מלך. און אברהם איז געווען א רייכער איד. שטייט און כבוד במצרים. איז געווען א רייכער איד. אמת איז, כ'האב געזען אין שפת אמת נישט ארץ ישראל. זאגט ער, פארוואס זאגט ער אז די גמרא זאגט אין במקנה כבוד אז ער איז געווארן רייך איז אים געווארן שווער אין הארץ. ער האט מורא געהאט פאר עשירות. איז געווארן שווער. אבער פשוט איז אז מ'האט אזא טאטן. מ'האט אזא אנגערופענעם זוהן, דארף מען זיך די וועלט נאכלויפן נאך א שידוך מאכן. בעצם שטייט אין פסוק נאכאמאל נאכאמאל עשה חסד עשה חסד אדער הפוך. שטייט דא רבותי יסוד א שידוך מיינט דער חתן זיין דער גרעסטער למדן, א גרויסער למדן ווי אונזער חתן. וועגן די כלה זיין די געראדנסטע גוטסטע כלה מה מעלה שמלך כרמים בבת ישראל. אבער מ'דארף נישט פארגעסן א שידוך האט עס זיך חסדי השם אז דער אייבערשטער זאל העלפן צו זיין א רואה א מדליק ישר זאל אלעס גיין ווי מ'דארף. וואס אייגענטליך איז א חתונה? וואס איז א חתונה? א חתונה איז נישט ווי מיר גייען צום באדויערן מענטש, מ'רופט אן געסט אויף א וואונדערבארע באל, שיינע ליכטיגע אבאזשורן, מיט טעפעכער, מיט בלומען, נישט דאס איז א חתונה. די חזל טייטשן וואס א חתונה. א משנה, משנה אין תענית. הן אראנו בנות ירושלים בתורה שהתחילה אמו יום חתונתה ויום שמחת ליבו. די משנה ביום חתונתו של מתן תורה. פאנען א קאלעקטיווע מתן תורה פארן גאנצן פאלק ישראל. דאס איז שבועות. שבועות האט מען געגעבן פארן גאנצן כלל ישראל מתן תורה דעמאלטס איז געווען שטייט דארט אין ספורנו יעמאלטס ואתם תהיו לעם געווען די אידן איז געווארן א פאלק ווען זיי האבן גענומען תורה איידער זיי זענען געווארן א פאלק איז געווען קען זיין א מיליאן אידן אבער יחידים א פאלק איז געווארן ביי מתן תורה. איז פארהאן א אינדיווידועלע מתן מתן תורה שטייט ביום חתונתו של מתן תורה טייטשט דער חזל משנה אז דער חתן דארף וויסן וואס איז זיין אויפגאבע. גמרא זאגט אין פסחים אלו דברים האט רבי ציווה רבי, איינע פון די דריי איז אז אל תכנס תוך ביתו ביתך כסא, זאלסט נישט אריינגיין אין א שטוב אריין פלוצים, גייסט אריין טעלעפאניר אן, קלאפ אן די טיר, לאז וויסן. איז רש"י אויף אמאל איז דארטן. ברענגט א מדרש, וואנעט וואנעט האט עס רבי גענומען, וכל שכן זאגט די גמרא לבית חברו, דו גייסט אריין צו א צווייטן שטוב איז אוודאי און אוודאי טארסטו נישט גיין פתאום, דארפסט זיך אונטערמעלדן. רש"י שטייט דארט ונשמע קולו בבואו אל הקודש, די פעמונים האבן זיך. Wasche gedritte amerikanische Arrangementamente Schimba אין דער אלטער געוואלט פרעגט דו קושיא, יעדער פרעגט עס. דער רבי זאגט אויף יעדן איד, וואס ער זאל נישט זיין, אן איינפאכער איד, יעדער איד, ער גייט אריין צו א צווייטן, ער גייט אריין צו זיך אין שטוב אריין, ברענגט מען א ראיה, אז דער כהן גדול גייט אריין, דארטן רעדט זיך פון א בית המקדש, דארטן רעדט זיך פון ירושלים, דארטן רעדט זיך פון קדשי קדשים, און מען ווייסט נישט וואס ירושלים איז. ירושלים זאגן די חזל מעולם האט לא לן אדם בירושלים באבן בידו, דער טמא ששחט מכפר געווען אויף די עבירות פון תנך, און שבערביים וואס איז קדשי קדשים? וואס איז א כהן גדול? תוס' ברענגט באלד אין יומא באלד אין די ערשטע זייט. די גאנצע כלל ישראל איז אפהענגיג פון איין מענטש דעם כהן גדול, צו ער מאכט עבודה ווען מען דארף, און ער ברענגט די כפרה. נו, אזא שטייגער מענטש, אזא טאג יום כיפור, כפרת עוונות פארן גאנצן כלל ישראל, אזא טאג אין אזא ארט, נו, דארף מען האבן מער דרך ארץ, און מען גייט אריין דארף מען לעבן. איך גיי אריין אין א שטוב אריין, איך גיי אריין ערגעץ צו, איך גיי צו. דארף איך זיך מעלדן טאר נישט אריינגיין די אלטע אזוי שטייט ביי יסוד יעדע שטוב קען פארוואנדלט ווערן אין א בית המקדש דאס איז דער שטייט אין די גמרא אויב אין בית המקדש אריין קען מען נישט אריינגיין פלוצים קענסטו אין א שטוב אריין א שטוב דארף זיין א בית המקדש. ביי די מחשבה ווערט עס איז שטייט אין אן אנדערע שטייט אין מהר"ל דא א גרויסער מהר"ל די מהר"ל זאגט אז א מענטש א יעדער מענטש שטייט ער בויט עס ארויף אויף א מדרש שטייט ושכנתי בתוכם בתוכם לא נאמר אלא בתוכו ובתוכם לא נאמר. איז ובתוכו של אחד ואחד. שכינה אין יעדן יעדע איד איז א שטיקל בית המקדש. זאגט דער מהר"ל אז א מענטש זינדיגט הייסט ער א מטמא את המקדש. ער האט א דין פון א מטמא את המקדש. ער איז אויף דעם אופן. שטייט דא אין די חזל אז א שטוב וואס אז מען גייט בויען דארף מען וויסן מען גייט בויען א בית המקדש. וויאזוי ווערט א ביי וויאזוי ווערט א בית המקדש וויאזוי ווערט א קדשי קדשים אויב מען ברענגט אריין ארון אז מען ברענגט אריין דעם ארון און וויאזוי האט מען מחנך געווען ביידע די לומדים ווייסן דאך שטייט ר' מאיר שמחה דערפון וואס מיט וואס מען האט מחנך געוועזן דעם קדשי קדשים מיט וואס אויף כלים שטייט, בית המקדש שטייט, אויף מזבח שטייט, וויל ער זאגן מיט ווי האט מען מחנך געווען מיט דעם ארון איז אז מען ברענגט אריין אין ארון דעמאלטס ווערט עס א בית המקדש. דאס זאגן די חזל. רבותי, א חתונה טאג איז א טאג פון מתן תורה. דארף מען אויב גייט בויען א שטוב דארף מען נישט טראכטן בלויז אך ווארום שיינע פורניטשער, שיינע טעפעכער, גאנץ גוט, נישט אונזערע זיידע, אונזערע זיידעס, אונזערע עלטער זיידעס, אונזערע טאטעס אפילו אסאך האבן דאס נישט געזעהן, מען דארף בויען דעם שטוב, געט א קוק אין תרגום אין קידוש שטייט וידומה לו שטייט ויקימם קיין שכם וידומה לו בית יעקב האט נישט וואס צו טוען און מיטן ער קומט אריין ער גייט אויפן וועג ער קען ער שטעלט זיך אפ אין שכם ער בויט זיך אויף א שטוב ער גייט זיך בויען קען דינגען א שיינעם א שיינעם קאנדאמיניום דארטן בויען זאגט דער זאגט דער תרגום וידומה לו בתי מדרשים בית און אין ביי שלמה'ן שטייט אויך בניתי לי בתים בניתי לי בתים ירושלמי בניתי לי בתים אלו בתי מדרשות. איך וויל האפן ווינטש איך וועט ממשיך זיין איר זאלט בויען א שטאט די קדשי קדשים זאל דארט זיין א ארון אין לאנד און העכערע לערנען רבותי נישט נישטא העכערע לערנען לערנען העכערע מצוות א מצוה ווערט א איד העכער אין מדריגה וואס מער מצוות איז ער אין א העכערע מדריגה. לערנען שטייט אין ירושלמי ראש השנה שאפט א נייע בריאה, און דער ירושלמי ברענגט עס א ראי' פון א פסוק, גיט יענער א קוק ביי אלע קרבנות און אלע יום טובים שטייט ער זאל ברענגען פיר חטאות, ביי עצרת פרעגט דער ירושלמי מפני מה לא נאמר שעיר חטאת ביי שבועות יום כיפור שטייט זאל ברענגען א שעיר. אומעדום שטייט אין די שעיר חטאת דער ירושלמי כיון שקיבלתם התורה נעשיתם בריה חדשה ביסט א נייע מענטש זאג א חטאת איז תורה רבותי איז א העכער פון מצוות און ס'איז נישטא קיין העכערע זאך ווי תורה ווינטש איך דעם חתן דער אייבערשטער זאל העלפן. ס'זאל זיין הצלחה רבה און מ'זאל זוכה זיין צו בויען א שטוב בחיים ולתפארת ולתפארת, שטוב וואס זאל זיין דער ריח גן עדן, ריח גן עדן, ווי דער זוהר חזר'ט עס איבער צענדליגער מאל, דא ריחה של תורה, און ער זאל האבן דער אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען בכבוד מיט מנוחה. און מען ווייסט דאך וואס מנוחה איז, מנוחה איז א גרויסע זאך, זו מנוחה וקדושה לעמך נתתם, און ווען האט א מענטש מנוחה? מנוחה איז א קאנסעקווענץ, א פראדוקט פון קדושה. יום מנוחה וקדושה נתתם, טאקע גרייט און מענטש זאל קענען זיצן לערנען במנוחה, ארויסוואקסן, ווייטער שטייגן אין תורה. כבוד צו די עלטערן, כבוד צום ליובאוויטש, כבוד צום גאנצן כלל ישראל. לחיים לחיים, כח הרב האלבערג. אפילו חפצי שמים, דאס איז אין די גמרא ט', געט א קוק ירושלמי אין פרק א', שטייט עס נאך מער. Yes, sir. Huh? You should call him. Benny, Benny, Benny. דער ענין האט נישט קיין ענין פון מצוה, אבער ס'איז א ענין פון דעת, ממילא ביי דעם Supposed to be here, I don't know. ווען די מילן זיין שטיל, האבן מיר דעם גרויסן רב, ער זאל היינטיגע חתן האט איר שוין געהערט פונעם חשוב'ן רב הגאון רבי שמחה עלבערג, א גדלן אין תורה, א מחבר פון ספרים, דארף איך נישט רעדן וועגן חתן. מצד הכלה קען איך אוודאי נישט רעדן, אבער איך וויל דיר זאגן א ווארט חסידישן טייטש וואס איך האב געזען פון א פארצייטישן רעבן א פוילישן רעבן, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט אויף א שווערן פסוק, וישק יעקב את רחל וישא את קולו ויבך, זאגט רשי דארטן, שפה ברוח הקודש, זאגט ער וישק שטייט אין די גמרא אין ביצה משיקין מים, א ענין פון השקה ביי א מקווה, יעקב האט געמאכט אן השקה, השקה מיינט מען נעמט צוזאמען צוויי זאכן און מען פארגלייכט עס. יעקב אבינו איז געזעסן פערציג יאר אין שם ועבר און האט נישט געשלאפן דארט. און וואס איז ער אויסגעוואקסן? ער איז אויסגעוואקסן א גרויסער מענטש. האט ער געמאכט אן השקה מיט די כלה זיינע, מיט רחל, און האט געזען אז רחל איז אויף דער זעלבער מדריגה ווי ער. האט ער געזען וואס האב איך אויפגעטון אין די פערצן יאר, אז וישק יעקב את רחל אז רחל אויף דער זעלבער מדריגה ווי יעקב, און איך האב געלערנט פערצן יאר האב איך מסתם נישט גענוג אויפגעטון, וישא את קולו ויבך. א מורא'דיגע ווארט. מורי ורבותי. והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בה, זאגן די חזל אין גמרא אין חולין, עולים ומסתכלים בדיוקנו של מעלה, ויורדים ומסתכלים בדיוקנו של מטה. וואס איז דער פשט? דאס איז א שווערע גמרא, ס'איז דא א גמרא וואס זאגט ויקץ יעקב משנתו ממשנתו, פון זיין משנה, וואס איז דער פשט דא? יעקב אבינו איז געווען דער בכור פון די אבות, און די דיוקנו של יעקב איז די מרכבה צו דער שכינה, דאס הייסט אז דיוקנו של יעקב איז חקוק תחת כסא הכבוד. וואס איז עס פונקט יעקב? איז דער תירוץ פשוט, אברהם אבינו איז געווען זייער גרויס, מקריב געווען גרייט מקריב צו זיין א קינד אויפן מזבח, אבער מיט מקריב זיין א קינד קען מען נאך נישט בויען כלל ישראל, מען דארף האבן א כלל ישראל. יצחק אבינו איז געגאנגען ויצא יצחק לשוח בשדה, איז געגאנגען ארויס אויפן פעלד האט זיך מתבודד געווען אויפן פעלד, מיט מתבודד זיין קען מען נישט בויען קיין כלל ישראל. יעקב אבינו, וואס האט יעקב אבינו געטון? ער האט עס גערופן בית קל, ויבן לו בית, ער האט געבויט א שטוב. וואס הייסט ער האט געבויט א שטוב? ער האט אריינגעגעבן תורה, וואס יעקב סימבאליזירט תורה, האט ער אריינגעלייגט אין די שטוב, אז דער שלאפן, דער ויקץ יעקב משנתו, דארף אויך זיין ממשנתו. די מלאכי אלקים זענען ארויפגעגאנגען אויבן און זיי האבן געזען יעקב אבינו איז תחת כסא הכבוד, דיוקנו של יעקב איז תחת כסא הכבוד, און זיי זעען עס איז דער זעלבער יעקב וואס שלאפט, זאגט די גמרא דארט אויפן פלאץ באו לסכינו, זיי האבן געוואלט מזיק זיין יעקב, והנה השם ניצב עליו האט אים דער אייבערשטער געראטעוועט, לא כאברהם שכרע הר, מען קען נישט בויען קיין כלל ישראל מיט אברהם אליין. ולא כיצחק שכרע שדה. מען קען נישט בויען קיין כלל ישראל מיט גיין אויף די שדה מתבודד זיין, אזוי זאגן די חזל, ס'איז א גמרא. אלא כיעקב שקרא הר, אלא כיעקב שקרא בית. פארוואס? ווייל מיט בויען א אידישע שטוב אז די לערנען זאל זיין און די תורה זאל זיין אין שלאפן און אין עסן און אין דברים גשמיים אויך, איז דאס איז געוועזן יעקב. מורי ורבותי, איך וויל מסיים זיין, מיר לעבן היינט אין א צייט וואו מען האט א שייכות מיט דער וועלט, און א חתן גייט ארויס אין דער וועלט נאך דער חתונה, אפילו דא אין ליובאוויטש גייט מען נישט ארויס אין דער וועלט, נאר מען גייט ארויס שליחים, ס'איז דאך שליחים, א הייליגע שליחות. איז דא א מורא'דיגע ווארט אין היינטיגע סדרה פון אבני נזר, דער שם משמואל ברענגט עס פון אבני נזר, זאגט ער אין מדרש שטייט אז וישקהו ער האט געקישט, עשו האט געקישט יעקב, איז דאך דא א מחלוקה אין מדרש, איין מאן דאמר האלט ער האט אים געביסן און איז די צוואר געווארן א צוואר של שיש, און איין מאן דאמר האלט אז באותה שעה האט ער אים געוואלט א קיש טון. זאגט דער אבני נזר, וואס עפעס? איז די אמת ווען דער פשט אין מדרש איז גארנישט קיין מחלוקה נישט. עשו פרובירט ביידע זאכן, קודם פרובירט ער צו גיין מיט מלחמה, אמאל גייט עס נישט מיט מלחמה, ווערט ער א גוטער פריינט, א גוטער ברודער, און פארקערט נשקו האט אים געקישט. זאגט דער אבני נזר, וואס עפעס א צוואר של שיש, ווען מען וויל זאגן אויף א הארטע זאך זאגט מען געווענליך מתכות, מען דארף זאגן צוואר של מתכות, וואס איז דאס צוואר של שיש? שיש איז דממה, נאר מתכות איז מקבל טומאה, שיש איז נישט מקבל טומאה, אבנים איז נישט מקבל טומאה. זאגט ער, ווען דו ווילסט האבן א שייכות מיט עשיו, און עשיו געט דיר א קיש, און דו נעמסט פון עשיו, ווייסט וואס דו נעמסט, נעמסט פראגראמען, נעמסט געלט, נעמסט אנדערע זאכן, דארפסטו זען איין זאך, נישט מקבל זיין די טומאה נישט. דארפסט נישט, דו ווילסט זיין א ידיד מיט עשיו אבער נישט מקבל זיין זיין טומאה. דאס איז געוועזן דער ענין פון יעקב. יעקב מיט עשיו, מיר לעבן היינט אין א צייט, בפרט א חתן גייט ארויס אין דער וועלט, מוז ער דאך האבן א שייכות מיט דער פרייער וועלט אויך. אבער ווי דער נביא זאגט אין נעכטיגן הפטורה, מי חכם ויבין אלה, מען דארף זיין א חכם צו פארשטיין אז ישרים דרכי השם, די דרכי השם זענען מורא'דיג, זענען זייער יושר'דיג, והצדיקים ילכו בה, די זעלבע דרכי השם איז דער צדיק ילכו בה, און די פושעים נעמען אויך, איז דער פשט גייט ארויף אויף די דרכי השם, זיי נוצן אויס די דרכי השם, מיר זעען היינט א צייט, איך ווייס איינער זאגט אז גיין צו די וואלן איז א חורבן, א איסור גמור, דער צווייטער זאגט ס'איז א מצוה, קידוש השם. זעט מען דאך ס'איז די זעלבע זאך, צדיקים ילכו בה ופושעים יכשלו בה, אזוי האט ער כסדר און די כסדר קאנטראסטן דא וואס איינער טוט א זאך וואס איז גאר א מצוה, צדיקים ילכו בה, דער צווייטער איז גאר יכשלו בה. א חתן ווי דער היינטיגער חתן וואס האט טאקע געווען טאקע די אויפגעוואקסן געווארן געקומען זיין חינוך אין ליובאוויטש וואס על טהרת הקודש און ער זיצט און על תורה ועל עבודה, די י"ד שנה טאקע אין שם ועבר וואס ער האט געהאט טאקע אין די ישיבות געזעסן אלע יארן און געלערנט, און ער גייט ברוך השם אריין אין א שטוב, איך האב שוין זיך אביסל נאכגעפרעגט, ס'איז טאקע א תורה'דיגע מורא'דיגע תורה'דיגע מסירות נפש'דיגע שטוב, ס'איז טאקע דארף ער טאקע מאכן א חשבון פון די א השקה מאכן אויב עס איז טאקע אויב עס איז טאקע גלייך מיט דעם דער יעקב מיט דער רחל, ווינטשן מיר אים אלע אז ער זאל מצליח זיין צו בויען טאקע א בית נאמן לשם ולתפארת בישראל אמן. רעכט האט ער געזעצט ווי יצחק בא דעם ענין, איז צו פראן א געוואלדיגע בא די אלע יארן וואס מיר ווילן זאל אנגעהויבן ווערן, און יעצט האט מען בעטן הרב קעזמאכער זאל זאגן א. דעם קען מען ניט גיין. וואס איז דער חסד? דער חסד איז אז זאל נישט לאנג דויערן ביז מען טרעפט דעם שידוך, אזוי ווי ירושלמי ברענגט אז הראה לו פירות התלושים בארץ ישראל באותו היום, די גאנצע מעשה פון אליעזר עבד האט געדויערט איין טאג. רשי זאגט הראה לו דייקא אויך מאותו היום, די גאנצע סטארי האט פאסירט אין איין טאג, איז דער חסד געוועזן אז ס'האט געדויערט נישט ווי אין אמעריקע אז מען גייט אויס לאנגע טעג, לאנגע וואכן גייט מען אויס, דא אויך בין איך א חשוב'ן חתן וואס איז יעצט לויט שולחן ערוך חתונה געהאט, פלעגט אפט צו קומען צו מיר און האט נעווער ערווענט ער דארף א שידוך, זעהט אויס דער אייבערשטער האט אזוי געטאן סאדענלי, האט אזוי געטאן פלוצלינג און ס'איז שוין געשעהן אזוי א חסד באמת האט עס אנגעטראגן און ס'איז באלד געווארן, ס'האט נישט געצויגן לאנג, ס'איז געווען א חסד און אן אמת. דער שידוך, ער האט זיך פארדינט, ער איז געזעסן יומם ולילה און געלערנט תורה הקדושה, ממילא האט ער זיך פארדינט אז מען געבט אים אויך וואס איז וואס פארשטייט צו שעצן די תורה הקדושה, וואס איז אויך א גרויסער למדן. און זענען איידלע נאבלע מענטשן, ווי דער מלמד יצחק ברענגט, פארוואס האט געשיקט אברהם אבינו צו די היתים, צו די בתואל'ן, זאגט דער מלמד יצחק, ווייל בני שם זענען רכי הלב, רכי הלב, און. אנדערע אומות האבן נישט די רך הלב וואס די אומה ישראל. דער רבי יוסף שאול נאטאנזאהן ברענגט א ראיה פון אפילו לבן איז געוועזן געשעפטליך נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, נישט געווען, אבער רך הלב איז ער געוועזן, והראיה ווען יעקב אבינו איז אוועקגעלאפן פון אים האט ער געמאכט, קודם כל האט ער געמאכט איין ברית וואס האט א נאמען געגעבן גל עד, גל עד זאגט דער רבי יוסף שאול פון ווילנער גאון, גל עד איז טייטש וואס יעדער זעט, נישט אזוי ווי אין אמעריקע, אין אמעריקע איז די טייטש אז ווען יעדער זעט איז ער מכבד דעם צווייטן און ער ציט אן דעם מצב פארן צווייטן, אבער דאס איז נישט גענוג, ער האט געוואלט האבן אן אנדער כוונה, וויבאלד אין בוך שטייט והמצוה הזאת, וואס איז די מצוה? מען האט דאך שוין איינמאל געמאכט איין מאן און מען טוט בויען נאך איינס, זאגט דער ווילנער גאון. בבא קמא זאגט די גמרא אז מלא איז שן, פארוואס ניווי מצפינו, ווייל ס'איז שן דאס איז שן, איז די צווייטע קאווענענט מצוה איז געוועזן וואס קיינער ווייסט נישט נאר אונז און צווישן בורא עולם שטייט ביני ובין איז נאר צווישן מיר און דיר און קיינער נישט, זאגט דער ר' יוסף שאול נאטאנזאהן איז א קלאר דערפון. אז איווען לבן איז אין ביזנעס גרינג געוועזן, אבער אין דעם וואס זאל מען מכבד זיין זיינע קינדער, האט ער געזאגט יעקב אבינו זאלסטו וויסן, איך וויל דארט ווי נאר דער באשעפער אליין ווייסט, דארט וויל איך אויך האבן א מצוה, אז דו זאלסט, איך וויל וויסן אז די קינדער זאלן אז דו זאלסט אזוי מכבד זיין אפילו קיינער ווייסט נישט אזוי זעהט אויס אז די בני חת די וואס זענען געוועזן פון די בני שם וואס האבן געשטאמט פון די שם וואס זענען רכי לב האבן אויף דעם זייער מדקדק געוועזן אז מען זאל מדקדק מכבד זיין שבתו יותר מגופו און דאס איז געבליבן ביים כלל ישראל. דאס איז געבליבן עד היום הזה אז מען איז מכבד יותר מגופו. איבער דעם איז א גרויסע שמחה אז עס געשעט אזא זיווג וואס איז אומבאגעגנט אומבאגעגנט. ביידע תלמידי חכמים און יראים ושלמים, דארף מען אונז זיך אנצוווינטשן דער ייטב לב דער זיידע פון סאטמאר רבי זאגט אזוי ווי א תפילה ברבים טוט הקדוש ברוך הוא נעווער רידזשעקטן, א ברכה ברבים טוט אויך הקדוש ברוך הוא נעווער רידזשעקטן, וויל מען אונז געבן א ברכה ברבים הקדוש ברוך הוא זאל העלפן זאל זיין א קשר של קיימא עד 120 שנה און זאל נשפע ווערן פון די שמחות צו אנדערע, מען זאל זוכה זיין צו שמחות און ישועות ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן ואמן.还有印度，有孩子。 The video is going upstairs. אונזער האלטן רואיג. יעצט האבן מיר דאס כבוד צו ווארשטן פאר אייך אונזער חשוב'סטע האסטינג רבנים וואס זענען פאראן היינט אין אונזער דור. כ'וויל נאר צוגעבן אז ער איז צוגעקומען זייער ריכטיג צווישן יעדער וואס האט גערעדט און גערעדט אפאר ווערטער, וויל איך צוגעבן אפאר עניינים וואס זענען נוגע צום פאלק. די ערשטע זאך, ער דארף וויסן די די זייער געווען נאנט זענען קאווע זעהט, אבער דא אז איז נאנט, נאנט די צייט אז ס'איז געווען א א פאל וואס איז געווען איז געווען אין די גלייך נאך די מלחמה, ממש גלייך נאך די מלחמה, די 45'טע יארן, בין איך געפארן יעמאלט פון לעמבערג, האב איך געדארפט פארן פון לעמבערג אין טאשקענט צו אפשטעלן ברענגען די ישיבה מיט די תלמידים צו ארויספארן פון רוסלאנד. פארשטייט זיך אז יעמאלט געווען א געוואלדיגע זמן, א שווערע זמן, און פארנדיג איז מיר פשוט געווען אין עירפארט אליין, האט מען בשעת מעשה האט מען געזען אז נאך כהרף עין אז מ'האט געדארפט מען קען טון אזוי ווי גארנישט, דאס הייסט איינער האט געזען אזא א שטעטל איז געווען פון זייער פון נקוה און אבער בשעת מ'האט געדארפט פארן אין מאסקווע בין איך אריינגעפארן צום צדיק. די נעקסטע זאך איז ערשט גלאט אינטערעסאנט, פארנדיג אין זייענדיג אין מאסקווע האב איך בין געפארן אין טראמוויי און איך האב געזען זעה שטייט א בחור'ל שטייט א יונגע בחור'ל זעה שטייט א בחור'ל און רעדט און שטייט און טראכט איך טו זיך און געזעצט און רעדט איך טו זיך וואס וואס ווער ביסטו אין מאסקווע האב איך א גראב ווער ווער איז דאס? וואס זאגט ער? ער טוט זיך אז מ'זאל קלינען. ער טוט זיך אז מ'זאל פראקן תניא. חוץ ווען די דארט אין פאר ימות פון לעבן דיקעש דער זיידע דער דער שווער געווען דיקעש. בין איך אריינגעפארן צום זיידן. און יום טוב שבת פארבראכט. באלד געווארן. געדענק א ישיבה געווען א פעסטונג רואיג. דאס איז פארברענגען. בשעת יעמאלט בין איך געפארן אין מאסקווע איז אנגעקומען בין איך געפארן פון איז אנגעקומען האט מיר געגעבן ר' ניסן נעמען ר' ניסן נעמען איז געווען יעמאלט געווען דער משפיע אין רוסלאנד און האט געגעבן ר' ניסן ר' ניסן א בריוו און זאגט ר' ניסן האט מיר א בעט די בריוו האט ער מיר געגעבן האט ער מיר געגעבן. א פריערדיגער ר' דוב בראון, געווען א חסיד ר' דוב בראון, און ער איז געווארן א חתן, א חתן אין מאסקווע, זאגט ער אז איך בין חתן אין מאסקווע, ווי וויל איך שיקן דרשה געזאנג צו ר' דוב בראון, און ווי טרעפט מען אזוי ר' ניסן, אז איך פיר א שמחה וואס איך קען פון מאסקווע, און קען איך דאס נישט פירן פארמאכט דעם היים, ווייל יעמאלט איז געווען סכנה, צו פארמאכט די היים א בריוו, אדער מען קען דאך אבער ער פארשטייט האט ער געגעבן דעם בריוו, גענומען דעם בריוו און געשטופט אין מיטש. ווי אזוי קען מען פארמאכן קען איך נישט עפענען, אבער עס איז געווען אן אפענע בריוו, האב איך גענומען דעם בריוו און אויפגעשריבן. שרייבט דעמאלט ר' ניסן צו א חתן וואס איז געווען אין מאסקווע, דוב בראון. דוב בראון געווען א געהויבענער איד. פארגעשריבן. איך וועל דערציילן א ווארט וואס דוב איז א בעל תשובה. שרייבט ר' ניסן א בריוו אז דאס איז די דרשה געזאנג וואס ער שיקט. וואס ער שיקט. אפשר צו וואס וואלט געזיין אלע שטילע וואס טוט דאס? שרייבט ער זיך, ער שיקט א דרשה געזאנג צו דוב בראון, שרייבט ער זיך, נקי יהיה לביתו שנה אחת בשמחת אשתו, אז אלס איז תלוי אין דעם שנה ראשונה, נקי יהיה לביתו שנה אחת בשמחת אשתו, אזוי פריער די רבנים גערעדט אז אז דא איז מען מכבד די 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 ווייב, אז די פיין זייער גוט, אבער דארט וועט עס אביסל דער רמז געווען א צווייטער, אז דארף זיין נקי יהיה לביתו שנה אחת, די די גאנצע סדר החיים וואס וואס מען פירט, די גאנצע סדר אויפן גאנצן לעבן, איז די דער ענין פון שנה דער שנה אחת, דעס יא, דערנאך דארף זיין דער ענין פון נקי דער חתן אביסל, אז דארף זיין נקי יהיה לביתו שנה אחת, אז אז דעס יא איז גאר שטארק נוגע, אזוי ווי מ'שטעלט זיך אוועק אזוי איז נוגע די גאנצע בית, ווי געזאגט און מפני עשו בית, און זוי ווייטער, אבער על כל פנים וואס איז נוגע אין אונזערע עניינים, איז נוגע דער ענין וואס מיט דעם האט מיט דעם האט צו טון. די די וואס האבן גערעדט וואס גערעדט וועגן דעם דוב בראון, אז די פארנדיג דעם דוב פון לעמבערג פארנדיג אין מאסקווע, און איך איך האב אפגעשטעלט זיך נאך א צווייטן פלאץ ווי דער דוב בראון איז געווען. גיי איך אראפ צו קיין ביקאווע טאקע, גיי איך אראפ דארטן אין די שטאט, און ביינאכט, אדער ביינאכט, און איך קלאפ אן אין טיר צו די הויז פון דוב בראון, אינטערעסאנטע זאך, איך קלאפ אפ ביי די הויז, העלפט מיר אפ א טיר א פרוי, די שטוב איז געווען גארנישט צווישן זאך, אבער ער איז אין גאר שיין, געעפנט די טיר, וועם דארפט איר? זאג איך איך וויל זען דוב בראון. שטייט א איד אין פארווארפענעם פלאץ, האט געדויערט דרייפערטל שעה וואס א איד שטייט און דאווענט מעריב אידן א דינער. על כל פנים דאס איז דאס איז יעמאלטס איז ער געווען דער חתן, ער איז יעמאלטס געווען דער חתן, דאס איז געווען דער חתן וואס איז יעמאלטס געווען וואס ר' ניסן האט געשריבן אויף די חיים חיים. יעצט איז מכבד זיין א. האט מען פריער מסביר געווען אז די איינע פון די פוסקים וואס איז פאראן היינט איז נאך א טראכט אזוי גייענדיג אהער, די מחלוקת די גמרא אין עירובין ג. שתי שנים שנחלקו בית שמאי ובית הלל, הללו אומרים נוח לו לאדם שלא נברא משנברא, והללו אומרים נוח לו לאדם שנברא משלא נברא. נמנו וגמרו נוח לו לאדם שלא נברא, טייטש משנברא טייטש במים. כ'האב געטראכט צו מיינט מען דאס דעם נוח צו א צווייטן נוח. אז די גמרא זאגט א גמרא מפורשת שתי שנים שנחלקו בית שמאי ובית הלל צו נוח לו לאדם שנברא צו נוח לו לאדם שלא נברא. וועלכע נוח איז דאס? מיינט אלע לויט, יעדן איינעם. עפעס שווער דאס מסביר זיין. שבע ברכות זאגט מען יוצר האדם. זעט מען דאך אז עפעס אז מען מאכט א ברכה שבח יוצר האדם איז דאך נח שנברא. אדרבה, דער ב"ח זאגט דאך פארוואס מאכן מיר א ברכה שלא עשני גוי, שלא עשני עבד, מען מאכט נישט שעשני ישראל, די גמרא אין מנחות, ווייל שעשני קען מען נישט זאגן ווייל ס'איז נוח לו שלא נברא, קען מען נישט זאגן שעשני, זאגט מען א נוח לו שעשני גוי. זאגט נאך פון הייליגן רעבן פון לובלין אז דער רבי פון לובלין איז אמאל אויפגעשטאנען צופרי און איז געווען ביי זיך שטארק צובראכן, האט ביי זיך נישט געטראפן ממש קיין שום דבר טוב וואס ער האט געטאן אין זיין לעבן, די הייליגע צדיקים זענען געווען ממש איז געווען ביי זיך חסר זיך אינגאנצן און האט זיך נישט געקענט צוזאמען קלויבן ער זאל זאגן א דבר טוב פון אייבערשטן. און האט אנגעהויבן צו זוכן עפעס עפעס, און האט זיך אנגעהויבן די ברכה, ברוך אתה שלא עשני גוי, פון א גוי בין איך בעסער, שעשני גוי פון דעם בין איך בעסער, האט ער זיך בארואיגט און האט זיך מחזק געוועזן און האט זיך אנגעהויבן, איז א איד, ווי קען ער זאגן איך בין, איך בין, זאגט מען שלא עשני גוי, פלוצים קומט מען און מען זאגט יוצר האדם, ברוך אתה ה' יוצר האדם, האט עפעס נישט קיין, ס'איז דאך א היפך פון דער ברכה פון פון שלא עשני גוי. אדער אפשר דער ענין אזוי, און מען זאגט, איך אליין מיט אויך חזן האב געזאגט, גערעדט, וואס מיט זיין געזונט, מיין א תלמיד חכם, א למדן. וואס שטייט אין מתיקון? זיין געזוכט האט געזוכט א מתיקון. ער זאל זיין טאקע ווי שמחה נאר אין קיין טעם פון ספרים און דיבורים. איך וויל נישט עס זאל נישט זיין ברוגז, אבער איך האב א גמרא מפורשת אז די גמרא זאגט השערה בלא רשות בלא תורה. נו ווי איז דאס לומדות? שואל בלא חומה, איינס פון דעם איז בלא תורה, גמרא אין יבמות, און מען זאגט דארט, איך וויל נישט אים חלילה וחס קאליע מאכן באשווערן זאל ער האט מיר גענומען א לאנד, אבער סוף כל סוף די גמרא זאגט אזוי אז ס'איז השערה בלא תורה, נו וואס קען דא זיין ווי איז דער לומדות דערין? נאר דער אמת איז אזוי. דער אמת איז מען קען זיין א גרויסער למדן. און מען קען אנהערן א וועלט, און אז ס'פעלט א פינטעלע קדושה, איז דאס גאנצע נישט נאר אז ס'איז נישט קיין מעלה, ס'איז נאך א חסרון אויך. דער יסוד פון תורה איז קדושה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל לא פחות ולא יותר, גוי קדוש, נאר דעמאלטס קען מען זיין א איד, נאר דעמאלטס קען מען מקבל זיין תורה, און אז ס'פעלט אין גוי קדוש איז גארנישט, מעג מען אפלערנען להבדיל א גוי קען אפלערנען כל התורה כולה און בלייבן אן אלטער גוי, און א איד. אז ער וועט זיך אויפפירן בקדושה ובטהרה איז ער א איד. די גמרא זאגט אין מנחות און קידושין אויף עטליכע פלעצער זאגט די גמרא וועלכער הייסט א לומד תורה בטהרה זה הנושא אישה ואחר כך לומד תורה. אז מען נעמט אן אישה און מען לערנט תורה, דאס איז לומד תורה בטהרה, וועגן דעם פלעגן די ראשונים גאר חתונה האבן, איך האב אליין געהאט א זיידן וואס ער האט אנגעטון טלית און תפילין דעם זעלבן טאג. ר' עמרם חסידא ליגט אין ארץ ישראל אין צפת, חתונה געהאט און האט זיך אנגעטון טלית און תפילין ביי די דרייצן יאר, און די באבע עליה השלום איז געגאנגען אין א האט זיך אנגעטון א שייטל, איז ארויסגעגאנגען זיך שפילן מיט די קינדער, האט זי אוועקגעווארפן דעם שייטל דארט אויף א פוס אויף א טויט, און איז געגאנגען זיך שפילן מיט די קינדער. אבער מ'האט חתונה געהאט פרי. אין מדרש איכה. שטייט רבתי עם, זאגט דער מדרש פון וואו איז געוועזן רבתי עם, שהיו נושאים בני י"ב שנים סמוך לפירקן, וכשהיו בני כ"ה היו להם בני בנים. ביי די 25 יאר האבן זיי געהאט אייניקלעך. אזוי שטייט אין מדרש, און דער רש"ש צייכנט דארט צו דלא כרמב"ם, ווייל דער רמב"ם זאגט אז ער האט געהאט 13 13 יאר, און דארט שטייט דאך ארויס אז עס איז שוין ביי די 25 איז שוין געווען ביי 12 און א האלב, צייכנט דארט צו דער רש"ש נראה דלא כרמב"ם. אבער דאס איז געפרסם זאגט עס נאר אויף אדרבה נאכדעם זענען זיי ערשט געגאנגען לערנען און געפינט זיך ביי די תנאים רבי עקיבא האט זיך אויפגעהויבן 24 יאר אבער נישט נאר רבי עקיבא די גמרא זאגט דארט אין כתובות זאגט די גמרא אז די די תלמידי חכמים זיך אזוי נוהג געווען דאס איז געווען א פשטות מען האט חתונה געהאט און נאכדעם אוועק געגאנגען אויף צען יאר אין א ישיבה אריין מען זאל לערנען תורה בטהרה וקדושה און דאס איז דער גאנצער יסוד פון תורה. איז אז איינער לערנט תורה שלא בקדושה, בלייבט עס א תורה דער אייבערשטער זאל אפהיטן. וועגן דעם האבן די תלמידי בעל שם געהארעוועט און אזויפיל געארבעט אויף מקוואות, דאס וואס דער צדיק שכנגד האט אלס אפגעלאכט, ווייל א מקווה דאס איז די קדושה פונעם אידישן פאלק, דאס איז מקדש עם דעת, איז דאס געווען דער יסוד, האבן זיי דא פריער א זאג געטאן. נקי יהיה שנה אחת, די נקיות, די טהרה, דעמאלטס ושימח את אשתו וועט זיך די פרוי פרייען אז זי וועט זעהן אז דער מאן איז אן ערליכער, דעמאלטס וועט זיין ושימח את אשתו, זי וועט זיך פרייען מיט דעם, נישט די פשט איז ווי מען רעדט נארישקייטן דברים בטלים ושימח את אשתו וואס זיי ווילן, די פשט איז אז די פרוי וועט זעהן אז דער מאן איז אן ערליכער, א ריינער, א אויסגעהיטענער, דעמאלטס פרייט זיך די פרוי, אה, איך האב זוכה געווען צו האבן אן ערליך קינד, אן ערליכן מאן, און אז ער זעט ער פירט זיך ווי א גראבער יונג, האט זי נישט דערפון קיין תענוג, זי, די גראבע יונגען איז דא גענוג אין דער וועלט, וואס האט זי געדארפט אים זוכן, וואס דארף זי האבן א גראבן יונג איז דא גענוג, זי דארף האבן א יונגע, א יונגערמאן וואס ער איז א נקי, א ריינער, א טהור'ער. דאס זוכט זי דעמאלטס, דאס איז ושימח את אשתו, דאס פרייט זיך די פרוי, דעמאלטס פרייט זיך א ווייב אז זי האט זוכה געוועזן צו א אינגערמאן וואס זיצט א גאנצן טאג און לערנט און ווייסט נישט עפעס אנדערש גארנישט נאר תורה מיט קדושה מיט טהרה, דאס איז די שמחה פון א פרוי, דאס מיט דעם פרייט זי זיך. איז זייער גערעכט, דער חינוך זאגט אזוי וואס עפעס נאר איין יאר, דארף מען דאס גאנצע לעבן, אבער דער חינוך זאגט אז. איין יאר איז דער גאנצער לעבן. פסח קומט די פרוי אן דעם ערשטן פסח זענען מיר צוזאמען, דעם ערשטן פסח קומט שבועות, אה, דעם ערשטן שבועות זענען מיר צוזאמען, קומט ראש השנה, אה, א ראש השנה זענען מיר צוזאמען, דערמאנט זיך נאך, ס'גייט דורך איין יאר, נאר ברוך השם אפילו דאס מיט פסח איז דאס שוין מער נישט ווי א סייקל, ס'חזר'ט זיך איבער נאכאמאל. איז איין יאר אז ס'גייט דורך ווי עס דארף צו זיין, חזר'ט זיך שוין איבער דאס גאנצע לעבן וואס דעם ערשטן יאר האט זיך אפגעטאן, אזוי שטייט אין חינוך, און דאס איז נקי יהיה שנה שלימה זאל ער זיין אינדערהיים ושימח את אשתו אשר לקח, עט שוין בלייבן דעמאלטס אויף ווייטער כסדר עט שוין בלייבן די קדושה און דער נקיות און דאס ערליכקייט, און דווקא דעם ערשטן יאר דארף מען מער דאס אינזינען צו האבן, שטייט פון בעלזער רב זכותו יגן עלינו אז דער בעלזער רב האט געזאגט. אז דעם ערשטן יאר א שנה ראשונה'ניק זאל נישט לייגן קיין רבינו תם'ס תפילין. בעלז פלעגט זיך צו פירן דעם ערשטן יאר האבן זיי נישט געלייגט קיין רבינו תם'ס תפילין. א שנה ראשונה'ניק האט מען ביי אונז נישט געלאזט דאווענען פארן עמוד אין אונזערע מקומות. ראש השנה יום כיפור, די הייליגע טעג, א שנה ראשונה'ניק נישט. ווייל אין אים פעלט דער בקיאות, אזוי די תורה מוז אויף אים אנזאגן, דו זאלסט וויסן, דו ביסט נישט אזוי, זאלסט וויסן נקי די, דער מוז האבן אן עקסטערע עקסטערע האראוואניע, שפעטער קען זיך שוין א איד, אבער די ערשטע יאר דארף ער האבן עקסטערע האראוואניעס ער זאל זיך האלטן בקדושה, ער זאל זיך האלטן מיט דעם וואס עס דארף זיך צו צו האלטן, אמת. געהערט דא, איך בין דאך נאר אזוי שוין געקומען אביסל שפעט, האב איך דערהערט. מיר האבן געזאגט מכבד את אשתו, מכבד את אשתו, מכבד את אשתו איז, איך האלט די בעסטער כיבוד פאר א פרוי איז אז ער זעהט אז דער מאן זיצט און לערנט און פירט זיך ווי עס דארף צו זיין, דאס איז כבוד פאר די פרוי, זיי מיינען אז מכבד את אשתו מיינט אז ער קומט אריין און זאגט דו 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 דער פוצקעט זיך וואס מיטן מויל רעדט ער ופתיהו בפיהם ובלבם יכזבו לו, דאס הייסט מכבד את אשתו, דאס איז א שקרן, דאס איז פשוט א גארנישט. א מכבד את אשתו הייסט ווען א מאן זיצט און לערנט תורה און זי זעט דער ירושלמי שטייט, דער ירושלמי ברענגט אז האט חתונה געהאט א אינגערמאן א חתן, איז געקומען דער פאטער צופרי און האט אים געפרעגט קמצת או חלמת, קמצת צו האסטו זוכה געווען מיט א קמץ מצא אשה מצא טוב, או חלמת האסטו מיט א חולם מוצא אני חס ושלום, ווייטער שוין, האט ער געזאגט, אבא קמצתי כשבאתי מן החופה וישבתי ללמוד כל הלילה והיא היתה אוחזת הנר עד הבוקר. הערט וואס דאס הייסט? ער איז אהיים געקומען פון דער חופה, האט ער זיך געזעצט לערנען, דעם טאג נישט געהאט דעם שיעור נישט געענדיגט, ער איז געגאנגען צו זיין חופה, האט זיך אים אויסגעפעלט א שיעור, האט ער זיך געזעצט לערנען ביינאכט, און דאס ווייבל די כלה האט געכאפט דעם לעכט, און האט געהאלטן ביז אינדערפרי דעם לעכט אין די האנט, כ'האב זוכה געווען קמצתי. דאס איז אבער א אידישע פרוי א שמחה, דאס איז א כיבוד ווען א פרוי אז זי זעט אז א מאן זיצט און לערנט, דאס איז דער כבוד, ער פירט זיך ווי עס דארף צו זיין, ער פירט זיך בקדושה, ער פירט זיך בטהרה, ער טוט פאר אידישקייט, ער טוט פאר זיך, ער טוט פאר אנדערע, דאס איז כבוד פון א פרוי, נישט די כבוד המדומה, אבער כבוד המרומא וואס וואס מען מאכט אין אמעריקע, וואס וואס לבן האט אנגעזאגט פאר יעקב'ן, לבן האט אנגעזאגט, האסט ערליך האלטן מיינע טעכטער, יעקב האט נישט געוואוסט ווי מען האלט אייערע טעכטער. יעקב האט נישט געוואוסט ווי מען האלט ערליך, לבן האט אים געדארפט אן צו זאגן, און איז זאלסט וויסן אבער איך, ער גייט זיי הרג'ענען, ער לויפט נאך זיי נאך און גייט זיי הרג'ענען, דערנאך זאגט ער פאר יעקב'ן, דו זאלסט זיי ערליך האלטן. און אז דאס וואס לבן האלט ערליך, דאס איז ביי יעקב מער גארנישט, נישט דאס האלט מען ערליך, אבער ערליך האלט מען אז איך וועל זיך פירן ווי יעקב, איך וועל זיך פירן בקדושה וטהרה, דאס איז דאס ערליך. ווען א מענטש ווערט געבוירן ווייסט מען נישט וויאזוי ער וועט זיין. און פירט ער זיך ווי עס דארף צו זיין. דער הייליגער העלפט ער וואקסט אויס און נעמט זיך אן ערליכע פרוי. דעמאלט ווערט ער שוין תורה וטהרה וקדושה. מאכט זי זיך און געבט אפ. איך זאג אלעמאל וועגן דעם. מען זאגט הרי את מקודשת לי, דו דארפסט דאך זאגן הרי את קנויה לי, כשנקנית, כיכא כיכא בשדה עפרון, דאס איז דאך א קנין, וואס עפעס מקודשת? אלעמאל, זי מאכט אים אויף מקודש, זי ברענגט אריין קדושה אין הויז, אויב זי איז אן ערליכע פרוי ווי עס דארף צו זיין, איז זי מקדש זיין תורה אויף למפרע. דאס וואס ער האט געלערנט ביז היינט, ווערט דאס גאנצע א קדושה אויף למפרע, ס'ווערט אין הויז קדושה, די שכינה שרויה ביניהם, און ס'ווערט אויף למפרע, איז הרי את מקודשת לי, דו ביסט מיך מקדש, דורך דעם וואס דו'סט האבן אן ערליכע שטוב, און ווי עס דארף צו זיין, עט זיין קדושה אין שטוב, זאגט מען נישט הרי את קנויה לי נאר מקודשת לי, און אז דער אייבערשטער העלפט ווען א אינגערמאן האט חתונה. די גמרא זאגט דאך מוכחות אז מוחלין לו כל עוונותיו, אפילו אזאלעכע וואס זענען וואס זענען ווי אזוי זיי זענען, איז אויך מוחלין לו, כל שכן ערליכע קינדער וואס זענען געוואקסן אין תורה און געוואקסן אין קדושה און ערליכע קינדער איז דאך אוודאי מוחלין כל עוונותיו, איז אז דעמאלטס איז שוין כדאי אז ער איז געבוירן געווארן. זאגט מען נוח לו לאדם שלא נברא. און געבוירן ווען ער האט נאך נישט וואס ער וואקסט און ווייסט וואס ער צייט, דעמאלטס ווייס ער נישט וואס עס וועט ארויסקומען, איז נוח לו שלא בריאה נאך א נוח לו שלא נברא, אבער אז דער אייבערשטער העלפט אים האט חתונה און נעמט אן ערליכע פרוי און מאכט א שידוכים און מען וויל זיך פירן בקדושה וטהרה, ברוך אתה ה' יוצר האדם, דעמאלטס איז שוין כדאי באשאפן צו ווערן, אזא מענטש דארף מען שוין צו באשאפן, דעם מענטש דארף מען שוין צו האבן צו דעם איז כדאי די גאנצע וועלט זאל באשאפן ווערן, און דאס איז נישט דער נוח לו שלא נברא, וועגן דעם זאגט די גמרא, זאגט דארט, תוס' פרעגט דאך דארט א קשיא באלד אויפן פלאץ אין חי אדם, תוס' פרעגט, די גמרא זאגט דאך אין עבודה זרה, בואו ונחזיר טובה לאבותינו שחטאו שולחן ערוך חטאנו לבנו לעולם. נו ווי קענסטו זאגן אז נוח לו לאדם שלא נברא? זאגט תוס', די צדיקים איז נוח להם שנברא, די רשעים איז נוח. לו שלא נברא. איז אז א חתן איז דאך דעמאלטס א צדיק, ער איז דאך בקדושה ובטהרה, מ'האט דאך אים מוחל געווען אויף אלע עוונות, ממילא דעמאלטס איז נוח לו שנברא, איז שוין גוט דער נוח אז ער איז יא באשאפן געווארן, דעמאלטס דארף עס צו זיין, דאס איז שוין יוצר האדם, דעמאלטס דארף מען שוין צו זיין. זאגט מען דאס אזוי איז נקי תהיה לבית ראשונך, זאל ער זיין אויף דעם נקיות וואס ער האט אויף זיך מקבל געוועזן, איז ער דאך ריין געווארן פון אלע עבירות, ער איז דאך דעם טאג פון איז געווארן א חתן איז ער דאך געווארן ריין א כקטן שנולד דמי קיין שום חטא בעולם נישט, איז נקי יהיה לבית ראשונך, זאל זיין א גאנץ יאר זאל ער זיין נקי, דעם נקיות זאל ער מיט זיך מיטנעמען א גאנצן יאר, און אז ער וועט זיך מיטנעמען דעם נקיות, וועט זיין ושמח את אשתו אשר לקח, און דעמאלטס וועט זיין א. א המשך אויפן גאנצן לעבן וועט ער קענען די די שמחה מיטנעמען זיך אויפן גאנצן לעבן. וויל איך דא ווינטשן דער אייבערשטער זאל העלפן קען שוין דעם חתן עטליכע יאר באמת אים שטארק מחשיב, איך מיר איז זייער שווער געווען זיך צו שלעפן אהער ביינאכט צו קומען, אבער איך האב אים צוגעזאגט אז איך בין איך בין נישט משקר, עס איז אביסעלע נענטער, איך האב צוגעזאגט איך וואלט געווען געפארן אפילו צו די חתונה, נאר פארן אין אן אנדערע מדינה איז מיר זייער שווער, האב איך אים געבעטן ער זאל מיר מוחל זיין, האב איך אים געזאגט איך מאך א שבע ברכות בלי נדר וויל ער זיך משתתף זיין, דער אייבערשטער העלפן אז ס'זאל זיין א בנין עדי עד, דער אייבערשטער העלפן ער זאל קענען בויען א בית נאמן בישראל, דער מחותן און די כלה זאל זיצן דארט אמת זוכה געוועזן צו אן ערליכן חשוב'ן אינגערמאן, צו אן ערליכן חשוב'ן תלמיד חכם, גדול בישראל אם ירצה השם אויסוואקסן, און זי זאל דאס מחשיב זיין, ער וועט זי אוודאי מחשיב זיין, זי זאל אים מחשיב זיין, און איינער דעם אנדערן זאלן זיי מחשיב זיין, און דער אייבערשטער זיין זען אז ס'וועט זיין שכינה שרויה ביניהם, און דער באשעפער וועט העלפן זען דורות ישרים מבורכים, און מ'וועט זוכה זיין צו גיין אקעגן משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אוודאי בין איך צופרידן אז הרב מנחם לערער האט מיר צוגעטייטשט בעסער דעם ענין וואס מ'האט פריער גערעדט דער נקי יהיה לבית ראשונה אחר מער הרחבה בענין איידער זיך געבן איך רעד פון דעת חיים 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 מיר בעטן הרב שם טוב, דער ממש הרב שם טוב איז שם טוב, שם טוב, ברוך השם מיר זענען ידידי אהובים גאר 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 אסאך יארן אסאך און צענדליגע יארן, און בפרט אין סאטמאר האט מען געהאט זייער נאנטע נאנטע באציאונגען גאר שטארק, ממילא מיר בעטן טאקע הרב שם טוב היינטיגן טאג בכלל מיינט א איד האט געהערט אז ס'רעדט זיך וועגן הרב שם טוב און אזוי ווייטער וויסנדיג די מסירות נפש פון זיין טאטן למשל זייענדיג אין אזא זמן ס'איז געווען נישט ווי איצטער איז דער זמן ס'איז געווען א יענעם זמן ממש מוסר נפש געווען זיך אויף יעדע זאך פאר אלע עניינים פון אידישקייט אויף כלל ישראל בעט מען טאקע הרב שם טוב זאל מהנה זיין און חתן עולם מיט אפאר ווערטער. חיים חיים חיים, מזל טוב צו מחותן, מיין טייערע חבר ר' שמחה, חתן כלה, מיט מיר, ר' שמחה, בכלל אז בשעת אז מען קומט אין א שטאט און מען רעדט וועגן א בן עיר, איז די ערשטע זאך וויל מען פארשטעלן דעם בן עיר צו די אנדערע וואס זענען נישט פון דער שטאט, אבער אין דעם פאל איז דער חתן איז באוואוסט אין דער לענג און ברייט, און ממילא איז נישטא קיין. צורך אז מ'זאל אים פארשטעלן, ער איז גוט באקאנט, כפלי זיס לכבוד די שמחה פון אונזער קהילה אין פילאדעלפיע פון ליובאוויטש ספעציעל, וואו דער חאצקעלע האט פארבראכט די פריערדיגע יארן פון זיין יוגנט, איידער ער איז אנגעקומען אהער צו אונז שפעטער, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן ברוך השם ער האט זוכה געווען און איז אנגעקומען אהער, און זעען מיר אז קיין עין הרע האט זיך איבערגעגעבן זיינע כשרונות צום לימוד התורה, נישט נאר פאר זיך נאר צו זען אויכעט אויף צו משקה זיין מיט דולה ומשקה זיין מתורת רבו לאחרים. די עולם איילט זיך, ממילא וועל איך נעמען בלויז א מינוט איבערזאגן א ווארט בקשר צו די שמחה. אין צוגאב צו דעם וואס איז גערעדט געווארן דא, איך האב נישט געהאט די געלעגנהייט צו הערן די פריערדיגע רעדעס, אבער איך האב יא געהאט די פריווילעגיע און די געלעגנהייט צו הערן הרב קליין, הרב הגאון רבי משה קליין, אין כמות און איכות איז זייער א שווערע זאך צו מעסטן. הרב קליין האט בארירט דעם פאקט אז כמות פון תורה קען מען געפינען אויכעט ביי נישט אידן, איכות פון תורה איז נאר דא ביי אידן. געפינען דאך די גמרא זאגט בנוגע צום גר וואס איז געקומען צו הלל און צו שמאי שפעטער געקומען צו הלל און זאגט למדני את התורה כולה על רגל אחת. דער גוי איז געווען נישט קיין פשוט'ער גוי. ווען ער וואלט געווען א פשוט'ער גוי וואלט אים הלל אויך נישט אנגענומען, די הלל האט נישט געהאט קיין צייט סתם אין די וועלט אריין צו צו האבן צו טון מיט לצים. ער איז געווען א גוי וואס האט ווייזט אויס געווען גוט באהאווענט, און ער איז געקומען צו הלל און האט אים געפרעגט זייער א טרעפנדליכע קשיא, שאלה. זאגט ער אים, למדני את כל התורה כולה על רגל אחת. אויב עס האנדלט זיך וועגן כמות האב איך שוין געלערנט די גאנצע תורה. אדער איך האב נישט געלערנט, פארשטיי איך אז אויף א מינוט קען מען נישט לערנען די גאנצע תורה. אבער וואס איך האב וויל, האט ער געזאגט צו הילל'ן, איך וויל זאלסט מיר געבן דעם קנייטש. איר זאגט אז חכמה יש בגוים תאמין. און יאמר לך אדם יש תורה בגוים אל תאמין. און פון דעסטוועגן תהיה חכמתכם ובינתכם לעיני העמים, איז וואס עפעס אל תאמין? אויב חכמה איז יש בגוים, איז קען דאך זיין תורה אויכעט בגוים, וואס איז דא פארהאן אין תורה וואס וואס אל תאמין? עס קען גארנישט זיין. און דאס האט ער אים געפרעגט. האט אים הלל געזאגט אז אין הכי נמי, דאס קען מען ענטפערן על רגל אחת, ווייל דא האנדלט זיך וועגן איכות, און איכות קען מען געבן אין א נקודה פון זמן. וואס האט ער אים געענטפערט? האט ער אים געענטפערט מה דעלך סני לחברך סני. דער אלטער רבי גיט צו ערקלערן, לכאורה פון איין זייט מה דעלך סני לחברך סני איז דאס נאר מצוות בין אדם לחבירו, ווי אזוי האט ער אים איבערגעגעבן דעם יסוד פון מצוות בין אדם למקום, מה דעלך סני לחברך סני, אבער דעסטוועגן וועט עס אים נישט נישט ברענגען ער זאל טון מצוות בין אדם למקום, ער האט דאך געפרעגט די גאנצע תורה. ווי גיט דער אלטער רבי צו ערקלערן? אז דער אמת'ן ענין פון מה דעלך סני לחברך לא תעביד קען מען ערפילן נאר בלויז אין אן אמת אויב אז מען הערט אן אז העושים גופם עיקר עיקר ונפשם טפלה קענען זיי דאס נישט אנהערן ווייל כל זמן די איז גוף פארנעמט א ארט איז נישטא קיין מעגליכקייט אז מה דעלך סני ואהבת לרעך כמוך דאס איז גענארט. איך בין איך און ער איז ער, ווי אזוי אבער אויב אז ער קען זיך דערהייבן זיך אט די וואס מאכן נפשם עיקר וגופם טפל און מצד דעם נפש איז דאך אך אב אחד לכולנו, איז אויב איינער קען זיך דערהייבן אז די נפש איז ביי אים די עיקר און מצד אב אחד לכולנו דארטן קען זיין ואהבת לרעך כמוך. וואס האט ער געזאגט צום גוי זאגט ער אים אזוי, חכמה התורה קען האבן א גוי אויכעט, אבער דעם ענין פון דערהערן וואס אב אחד לכולנו, וואס נאר דורך דעם קען מען דערפילן ואהבת לרעך כמוך מה דעלך סני לחברך לא תעביד, דאס קען האבן נאר א איד. דעם קנייטש און דעם קוועטש און דעם דערהער קען האבן נאר א איד. האט אים געגעבן דעם גאנצן קנייטש און דעם גאנצן דערהער און די רייכקייט פון תורה האט אים געגעבן טאקע על רגל אחת. ואידך זיל גמור, פירושו הוא זיל גמור, פארוואס ווייל די אנדערע דאס נאר א פרק כיצד יבוא לאהבתו ווי ער זאגט אין רמב"ם. אבער וואס איז די יסוד די קנייטש איז אהבת השם יראת השם דאס קען האבן נאר א איד מצד הנשמה דאס קען נישט זיין ביי נישט אידן. וואס איך וויל בלויז ארויסברענגען איז אז בקשר צו די צו די היינטיגע פרשה וואס מ'האט געליינט ואתנן תהיה דארטן ווערט ארויסגעבראכט דער רבי זאל זיין געזונט ברענגט ארויס דעם גאנצן קנייטש און דעם גאנצן אויפטו פון חסידות. ביי יעקב אבינו געפינען מיר. אז זיי קומען צו לבן האט ער געזאגט עם לבן גרתי בתרי"ג מצוות שמרתי זאגט רשי, און דער רבי זאגט אז רשי שפילט זיך נישט ארום מיט קיין גמטריאות, וויבאלד גרתי איז די זעלבע די זעלבע די זעלבע גמטריא ווי תרי"ג, וואס איז שייכות גמטריא? נאר יעקב האט ארויסגעגעבן און געזאגט צו עשו, אויב דו ווילסט וויסן ווי אזוי איז תרי"ג מצוות שמרתי, ווי אזוי האב איך געקענט זיין ביי לבנ'ען און אפהיטן תרי"ג מצוות, ווייל אין מיין גאנצע באציאונג, אין מיין גאנצע קוק אויף לבנ'ען מיט דעם גאנצן טראסק פון עולם הזה איז געווען גרתי. אזוי ווי אברהם אבינו האט געזאגט גר ותושב אנכי במקום. ער האט געהאט ביי זיך די גאנצע שטאלץ און די גאנצע שטארקייט פון א תושב, אבער זיין באציאונג צו גשמיות העולם איז געווען בבחינת גר. במילא אז האט ער אים געגעבן, נישט נאר האט ער אים, ער האט אים געגעבן ווי אזוי קען מען זיין ביי לבן און האלטן תרי"ג מצוות אויב ס'איז גרתי, אויב דער צוגאנג צו וועלט איז גרתי. וואס געפינען מיר ביי יעקב'ן? יעקב מיט דעם גאנצן גאב, מיט די גאנצע רייכטום, מיט אלץ אין דאס דינג שטייט איין נקודה, ויבן לו בית ולמקנהו עשה סוכות, זאגט דער רבי ויבן לו, לו מיינט עס צו דאס וואס האט ביי אים פארנומען א ארט, צו זיין עיקר, צו זיין נפש, צו דעם אייבערשטן, צו די מטרה און צו כוונה אין לעבן, דאס האט ער ארומגענומען, ארומגעבויט בית וואס דאס איז א קבע, ולמקנהו, דאס וואס איז צוגעקויפט געווארן, וואס דאס איז נישט זיין מהות זיין עצם, נאר דאס איז צוגאב צו אים, וואס דאס איז אזא מלכא בעדי, דאס איז די צוגאב צו אים, עשה סוכות. ער האט געהאט אסאך, און שיין, און טאקע רייכטום, אבער ס'איז געווען אן אופן פון סוכות. וואס איז די דיפערענס, דער אונטערשיד פון סוכות מיט א איז א דירת קבע, א דירה איז קבע און א סוכה איז עראי. במילא איז דאס איז די צוגאב פון יעקב, און יעקב מיינט נישט אז יעקב דארף זיך מאטערן, יעקב דארף האבן רייכטום, ווער נאך זאל האבן רייכטום אויב נישט יעקב? אבער דאס מיינט נישט אז יעקב ביי יעקב זאל דאס פארנעמען די עיקר. במילא איז בשעת אז מ'גיט א קוק פון דרויסן, גיט מען א קוק זעט מען איז ער שיין באלעבאטיש און מיט אלע די באקוועמליכקייטן, אבער אינעווייניג וואס פארנעמט ביי אים די ארט? דער לו ולמקנהו עשה סוכות. אויב אז דער צוגאנג איז אזא מין צוגאנג, איז יעמאלט וועט ער זאגן וועט ער ויבא שלם, וועט ער קומען שלם בגופו און שלם בנשמתו. אויב אז דאס פעלט, און דאס איז זייער א איידעלע זאך, דאס איז גרינגער צו זאגן ווי נישט נאר אפילו צו דערגרייכן, נאר אפילו צו האלטן ביי דעם און שטרעבן צו דעם, פארן זאגן, פארן שטרעבן און פארן דערגרייכן. דערגרייכן איז א הויכע מדריגה, אבער שטרעבן צו דעם, דאס איז א זאך וואס יעדער איינער דארף זיך פארמעסטן, און דא ליגט די נקודה וואס דער רבי זאל זיין געזונט האט אויפגעטון נאך מערער און מיט א גרויסן דגוש, איז נישט די טייטש איז אז מען דארף זיין אויסגעשלאסן פון די וועלט, אפרייסן זיך פון די וועלט און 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 ארונטערקוקן, פארקערט, אזוי ווי דער בעל שם טוב זאגט עזוב תעזוב עמו, דער רבי נישט נאר ער זאגט אונז, נאר ער גיבט אונז די כוחות אז מיר זאלן קענען זיין אין דער וועלט, האבן צו טון מיט דער וועלט, נוצן זיך מיט דער וועלט אין די פולסטע מאס, אבער נישט נתפעל ווערן ביי דעם. און דאס איז זייער א וויכטיגע נקודה. און דאס איז די צייט ווען עס קומט ויבן, ווען א יונגערמאן, פריער איז ער כלל גופא, אבער בשעת ער קומט מיט דעם גאנצן טראסק, און ער קומט צו ארום בויען זיין הויז, דארף מען נישט פארגעסן וואס די נקודה איז. און די נקודה איז אז לו איז בית, ולמקנהו איז סוכה. זאכן וואס איז די עיקר, זאכן וואס דאס איז די עיקר, וואס אויף דעם האט מען זיך געהאדעוועט, איז דאס דארף פארנעמען דעם הויפט ארט, און די איבעריגע ולמקנהו עשה סוכות, און צוזאמען צוגיין איז ויבן לו בית, וועט עס זיין א בית וואס לו, דער רבי זאל זיין געזונט און דארטן האבן א ארט, דעם רבינ'ס השפעה וועט אדורכווארעמען און אדורכלייכטן די הויז, און ולמקנהו, די זאכן וואס מען דארף ביי די באנוצונג, עשה סוכות, און ווער זאגט עס זיין א קליינע סוכה, א גרויסע סוכה, א שיינע סוכה, רייכטום, עושר מיט אן אלף און עושר מיט אן עין, מיט אלע גוטע זאכן, און דער לו זאל זיין א בית, זאל דער אייבערשטער העלפן אז ווי דער רבי זאגט אין זיין בריוו צו די חתן, אז זאל זיין א בית נאמן ישראל, מיוסד על יסודי התורה והמצוה, כפי שהם מוארים במאור שבתורה זוהי תורת החסידות, פאראן תורה ומצוה און פאראן דעם מאור שבתורה, בשעת אז דער פראדזשעקטאר גיט א שיין, יעמאלט איז זייער אומבאקוועם נישט צו מיטגיין אויף דאס וואס ווי מען דארף מיטגיין, זאל דער אייבערשטער העלפן אז די ליכטיגקייט צו וועלכע דו האסט זוכה געווען אלס בחור זאל נאך ווערן פארברייטערט און פארשטארקט און פארגרעסערט יעצט וואס דו גייסט אריין אין די נייע תפקיד פון לעבן, און דער רבי זאל זיין האבן פון דיר נחת, זאלן אלע האבן פון דיר נחת און זאלסט זען ברענגען און ביישטייערן מיט דיינע כוחות אז צו צואיילן די התגלות משיח צדקינו במהרה בימינו. קענען מכבד זיין. ישיבה. מיר זיין זייער נאנט. יא, רעדט מען דא וועגן דעם ענין פון באבע, מוז איך זאגן אפאר ווערטער ווייל עס איז געווען זייער זייער, מיר זענען געווען זייער נאנט, פון דא אין קראון הייטס איז דא געווען דער רבי פון פרעדיגער וואס דא געלעבט צוזאמען, און רבי נפתול'טשע איז געווען פאר ממש געווען נאנט אין אלע עניינים. דער אמת איז אלעס וואס מען דארף זאגן איז א מעשה א מקור פון הרב קליין האט זיך געשטעלט אויף דעם ענין וואס מען זאגט חוצה לאדם אין פאזיטיוון זין, געווענליך איז דאך נוח לו לאדם שלא נברא משנברא, ביי די ענין איז קודם מקדים די ברכה שהכל ברא לכבודו, וואס רש"י זאגט אז די ענין פון די ברכה איז לכבוד העם הנאספים, די אלע וואס קומען גומל חסד זיין און זיך פירן מיט די מצוות השם יתברך, און דאס איז דער שהכל ברא לכבודו, זאגט מען לכבודו איז געקומען מאכן כבוד שמים, אזוי ווי דער רבונו של עולם האט גומל חסד געווען מיט אדם הראשון, אזוי איז ער מיר גומל חסד מיט די חתן און כלה, און דאס איז דער שהכל ברא לכבודו. נאר באמת די ענין איז, קען זיין אזוי, על פי חסידות איז דאך ידוע, שטייט אין מהרש"א זאגט, אז נמנו וגמרו, אז מען האט זיך געקריגט די יארן לאנג שלש שנים האט זיך געקריגט צו שלש שנים מצות צו נוח לו לאדם שנברא צו נוח לו לאדם שלא נברא, שטייט נמנו וגמרו אז נוח לו לאדם שלא נברא משנברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו. איז באמת זאגט די מהרש"א וואס הייסט נמנו וגמרו, אז נמנו מען האט געציילט די מצוות עשה אקעגן די מצוות לא תעשה, מיט די מצוות עשה איז מען זוכה צו עולם הבא, מצוות לא תעשה קען מען חס ושלום פארלירן עולם הבא, קען מען אדורכפאלן, די מצוות לא תעשה איז אסאך מער גרעסער, שס"ה לא תעשה'ס, און רמ"ח מצוות עשה איז נמנו וגמרו איז געווען נמנו וגמרו אז וואס אז לויטן חשבון איז א מענטש איז קרוב להפסד רחוק משכר, רמ"ח מצוות קען ער טון ער זאל האבן שכר, און שס"ה עבירות קען האבן ער זאל קאליע ווערן, איז ממילא איז דערפאר איז נוח לו לאדם שלא נברא, נוח לו לאדם שלא נברא משנברא, אבער דער אמת איז. אז די יסוד איז שהכל ברא לכבודו, אז דאס ווייסט מען אז יעדע זאך דארף זיין געטון לכבוד שמים, דאס איז אויך איינע פון די יסודות וואס חסידות האט אונז געלערנט, אז יעדע ענין וואס א איד טוט, אז א איד עסט, אז א איד טרינקט, אז א איד שלאפט, אז יעדע ענין וואס א איד טוט דארף זיין פארן כבוד שמים, איז נישט נאר ווען ער טוט א מצוה ממש, נאר יעדע מצוה, יעדע פעולה וואס א איד טוט, אזוי שטייט אין שולחן ערוך אז א איד טוט א זאך פאר הנאת עצמו איז מגונה, אויב ער טוט עס לכבוד שמים איז עס באמת איז דאס א נחת רוח פאר השם יתברך. קומט אויס אז אויב מען אלעס איז ברא לכבודו, אז יעדע ענין וואס א איד טוט קומט ארויס א כבוד שמים, ממילא איז דאך מיט יעדן ענין קען מען זוכה זיין לעולם הבא, מיט עסן, מיט טרינקען, מיט שלאפן, מיט גיין, מיט יעדע ענין, יעדע ענין קען זיין, דאס הייסט עס קען מען זוכה זיין צו עולם הבא, איז ממילא איז דאס די פשט, אז מען איז מקדים שהכל ברא לכבודו, אז אלעס טוט מען פאר כבוד שמים פאר השם יתברך. יעדע זאך, יעדע ריר, יעדע טריט, יעדע ביסל וואס מ'נעמט אין מויל, אז מ'שלאפט, מ'עסט, מ'טרינקט, יעדע פעולה וואס מ'טוט איז פאר השם יתברך, איז ממילא שהכל ברא לכבודו, דאמאלס קען מען זאגן יוצר אדם, ווייל דאמאלס איז א מענטש קרוב לשכר און רחוק מהפסד, ווייל אלע ענינים, ווייל אלע ענינים וואס ער טוט, טוט ער פאר כבוד שמים, איז אז ס'איז דא די הקדמה פון שהכל ברא לכבודו, דאמאלס קען מען זאגן דער יוצר אדם, אז דער רבונו של עולם איז יוצר אדם, מען קען דאנקען פאר די מציאות וואס מען איז באשאפן געווארן, ווייל דאמאלס בלייבט מען קרוב לשכר און רחוק מהפסד. כ'האב שוין דערמאנט אביסל וועגן דעם, מען גייט ביי די חתונה, איך בין געווען גראדע ביי חתונה, מען האט מטריח געווען לכבוד פונעם חתן צו גיין ביז צו די חתונה. מ'זאגט אבער איז דא אן ענין וואס עפעס א ווארט וואס איז קרוב צו די ענינים וואס מיר האבן גערעדט דאמאלס, עס שטייט דארטן אז ווען מ'האט געשיקט צו אליעזר, אז ווען אברהם האט געשיקט אליעזר זוכן א שידוך פאר יצחק האט ער געזאגט ולקחת אשה לבני ליצחק, זאלסט נעמען א שידוך פאר מיין זון פאר יצחק. לכאו' די לשון אז אויף לשון אז לבני ווייסט מען דאך אז דאס יצחק אליעזר האט געוואוסט ווער די בני ווייטער זאגט ליצחק דארף מען נישט זאגן לבני וואס האט ער געזאגט לבני ליצחק זאגט דארט די בית הלוי א מורא'דיגע ווארט דאס דארף מען זאגן אין מחותן דאס איז זייער א וויכטיג ווארט די בית הלוי זאגט דארטן אז באמת אז געווענליך אז מ'זאגט איינעם שטעל ער רעדט איינעם א שידוך זאגט מען די שידוך איז א מיוחסת אה די אייניקלעך אה זאל מען זאגן פון בעל התניא פון קדושת לוי פון בעל שם פון א גרויסע זאך אה ס'איז גוט. איי א גרויסע מיוחסת איז גוט. דערנאך זאגט מען דעם מחותן הער אויס אבער דער חתן אליין איז אויך א גרויסער תלמיד חכם. זאגט ער זאגט ער דאס טויג נישט פאר מיר, מיין טאכטער וויל עפעס האבן א מאן אז ס'קומט שבת נאכט זאל זי נישט גיין גיין צו פריידינעס מיטן מאן, זי וויל אז דער מאן זאל דארט זיצן אין בית מדרש א גאנצן טאג זאל ער זיי טון עבודת השם יתברך, דא האט נישט קיין צייט פאר מיר ער לערנט און כדומה, דאס וויל זי נישט, איז א בן אברהם. דאס טאקע וויל מען, אבער א יצחק אליין, א תלמיד חכם אליין, זאגט ער, דאס וויל נישט די טעכטער, פאר בני וואלט געווען גוט, אבער ליצחק איז דאך שוין א נייע פראבלעם, אזוי זאלסטו זאגן צו די מחותנים זאלסטו זאגן אז ולקחת אשה, נישט נאר לבני ס'איז טאקע א חשוב'ע שידוך, ס'איז א בן אברהם מיט א גרויסע יחוס, אבער די חתן איז א יצחק, א ירא שמים, א בן תורה וואס איז אויף זיין גאנצע נעכט אין לערנען, און זיך אפגעבן מיט עבודת השם יתברך און נישט אזויפיל ארבעטן אויף גשמיות ווי דו וואלסט אפשר געוואלט. דאס איז דאס אויכעט מקבל זיין, דאס האט דער יוד ולקחת אשה סיי לבני סיי פאר בן אברהם, אבער סיי מ'דארף וויסן אז ס'איז יצחק איז זיכער אז די כלה מסתמא איז איך בין זיכער אז די כלה וואס דער חתן האט גענומען איז אזא אישה וואס וויל נישט נאר קיין בן אברהם נאר זי וויל טאקע א יצחק אויכעט, איינער וואס וועט זיין א תלמיד חכם וואס וועט עוסק זיין בתורה כסדר אויף זיין נעכט אין לערנען און זיך אפגעבן מוטשען אוועקגעבן דאס גאנצע לעבן פאר די תורה הקדושה פאר מצוות פאר התפשטות. עבודת השם יתברך, איז ממילא און פון דעם איז צו זיין צופרידן. איינער רעבעצן פון בית יעקב האט געזאגט א גוט ווארט, ס'איז ליידער אן אמת, זי האט געזאגט אז פאר די חתונה וויל יעדער איינער א רבי עקיבא, און נאך די חתונה ווילן אלע נשים א כלבא שבוע, שטייט פאר די חתונה נאך די חתונה ווילן זיי א כלבא שבוע, מען דארף האבן אזא אישה אז אפילו נאך די חתונה זאל זי אויכעט זיין צופרידן מיט די רבי עקיבא, דאס איז פשט. ולקחת אשה לבני ליצחק, אז מ'זאל נעמען אזא אישה וואס וויל נישט נאר קיין בני נאר וויל טאקע א יצחק אויך. זיכער אז דא דער שידוך איז אזא שידוך וואס איז געשלאסן געווארן אויף דעם חשבון אז דער חתן איז א אינגערמאן א גרויסער תלמיד חכם, ער איז זיצן און לערנען און זיין פארנומען כסדר מיט עבודת השם יתברך, און די אישה זיכער זיין אן עזר פאר אים, איז ער מסתם איז אזוי מחנך געווען פאר אים מחנך געווארן אזא חשוב'ער איד אז ס'איז ראוי פאר אזא חתן. זאל זאגן אז מ'זאגט די ברכה שמח תשמח רעים האהובה כשמחך יצירך מגן עדן מקדם, בעט מען אז רבונו של עולם זאל משמח זיין דעם חתן אזוי ווי דער רבונו של עולם האט משמח געווען אדם הראשון אין גן עדן, וואס איז געווען אדם הראשון אין גן עדן האט דער רבונו של עולם אליין ער איז געווען מסתמא מסדר קידושין, די מלאכים שטייט היו מסננין לו יין וצוננין לו בשר, זיי האבן געטאנצט, ס'איז געווען א חתונה מיט רבונו של עולם מיט די מלאכים. בעט מען אזא שמחה, איז געווען עפעס א ריזיגע שמחה, בעט מען שמח תשמח רעים האהובה, כשמחך יצירך מגן עדן מקדם, פונקט ווי רבונו של עולם האט משמח געווען אדם הראשון אין גן עדן. לכאו' דאכט זיך מיר ס'עפעס א גרויסע חוצפה דאס צו פארלאנגען, וואס הייסט? אונז פארלאנגן מיר אזא שמחה אז רבונו של עולם אליין זאל אונז משמח זיין, אזוי ווי אדם הראשון האט רבונו של עולם אליין געווען געארבעט מיט די מלאכים מיט אלעס, געמאכט אזא שמחה, ניין קלענער איז מען נישט צופרידן, מען מוז האבן דווקא שמח תשמח רעים האהובים כשמחך יצירך מגן עדן מקדם, האט מען געזאגט אז די ענין קען זיין אזוי, כ'האב אמאל געהערט פון רבי יעקב קאמענעצקי זכרונו לברכה האט געזאגט זייער א גוט ווארט, ס'שטייט אז אין די ראשונים איז דא א גאנצע שאלה צו מ'מעג יונק זיין פון א גוי, צו מ'מעג יונק זיין מילך פון א גוי, ברענגען זיי ראשונים אויף די מדרש פון משה רבינו, און משה רבינו האט נישט געוואלט יונק זיין, ער האט געדארפט זוכן א כי היתה לך אשה מינקת מן העבריות ותניק לך את הילד, ער האט נישט געוואלט יונק זיין פון קיין גוי, וואס ווייל ס'שטייט פה שעתיד לדבר עם השכינה, איז אזא פה זאל יונק זיין פון א חלב טמאה פון א גוי, עס קען נישט זיין. פרעגט ער אויב אזוי איז דאך תברא בצידה, נו משה רבינו איז פה שעתיד לדבר עם השכינה. און ממילא איז אויב אזוי וואס הייסט עס ס'טאר נישט און מען דארף נישט טון קיין חלב פון קיין גוי אבער אנדערע יענער וואס איז נישט אסור לדבר עם השכינה לכאורה וואלט איך געמעגט. זאגט ער איז א ראיה אז יעדעס אידיש קינד דארף מחנך זיין נישט סתם ער זאל זיין א פלעין ערליכע איד נאר ער זאל זיין ווי משה רבינו די זעלבע חינוך וואס משה רבינו האט געהאט ער זאל זוכה זיין צו זיין מדריגה פון קדושה. איז יעדעס אידיש קינד דארף מען אזוי מחנך זיין. ניט אזוי דער ענין פון א שמחת חתן וכלה איז דאך, ווייל שטייט דאך אין פסוק והכה חתן יוצא מחופתו, דאס איז כי גבור על הארץ אורך, אז די זון איז א מדמה ווען די זון גייט ארויס שיינען אויף די וועלט לייכטן אויף די וועלט, והכה חתן יוצא מחופתו ישש כי גבור על הארץ אורך, איז מדמה אזוי ווי א חתן גייט ארויס פון די חופה, ווייל א חתן בשעת ס'איז די חופה איז מען משמח. מען ווייסט דאך נאכדעם דער נאכדעם די חופה ווייסט דאך די גמרא זאגט יפתח חתנו ריחיים על צוארו, ס'הייסט ריחיים על צוארו איז אפילו אויפן בעסטן אופן איז דאך עפעס א שטיקל ריחיים איז דאך דא, ממילא דארף מען אריינגעבן שמחה און קוראזש און מוט, אז די שמחה געבט אריין חיזוק פארן חתן און די כלה אז זאלן קענען אדורכלעבן א גאנץ לעבן ס'זאל גיין בשלימות און יעדע זאך וואס שטעלט זיך אינמיטן אין לעבן, יעדע פראבלעם יעדע זאך. זאל מען קענען דאס באהערשן און איבערקומען און מ'זאל קענען מנצח זיין און מצליח זיין, און די שמחה, דאס איז די ענין פון די שמחה פון חתן וכלה, און דאס גייט מיט די שמחה, אגב בין הילולים מ'דארף זאגן די שבחים פון די חתן און די כלה, און דאס געבט צו מוט און קוראזש פאר א גאנץ לעבן. אדם הראשון האט געדארפט בויען א גאנצע וועלט, און איינמאל האט אדם הראשון נישט געבויעט א וועלט פאר זיך, נאר א שלימות'דיגע א גאנצע וועלט, איז ממילא א גאנצע וועלט דארף דאך האבן אזא אזא מין שמחה וואס איז נישט שייך צו געבן א כוחות צו קענען בויען א גאנצע וועלט, האט געמוזט זיין די שמחה פון השם יתברך מיט די מלאכים. א קליינע איד, א פשוטע איד, ער דארף נאר בויען איין קליין ווינקל אין א וועלט, ממילא וואלט אפשר געווען גענוג א פשוטע שמחה. זאגט מען אבער ניין, אז יעדן איד דארף מען געבן די שמחה, אזוי האט מען געזאגט, מען דארף מחנך זיין יעדעס קינד, זאל קענען זיין ווי משה רבינו, יעדער מענטש דארף זאגן בשבילי נברא העולם, דארף געבן א שמחה צו יעדע חתן וכלה, דארף געבן אזא מאס שמחה וואס פון די שמחה זאלן זיי קענען גיין בויען א גאנצע וועלט, נישט נאר שמחה וואס זיי קענען גיין בויען א אידישע שטוב, נאר א שמחה וואס זאלן קענען זיין ראוי צו בויען א גאנצע וועלט. איז דאס בעט מען משמח תשמח רעים האהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, אזוי ווי אדם הראשון איז געווען עומד צו בויען א גאנצע וועלט האט מען געמוזט געבן אזא דרגה פון שמחה אז ער זאל האבן כוחות ער זאל קענען בויען א גאנצע וועלט, אזוי געבט מען דעם חתן וכלה אויכעט אזא ברכה אז זאל האבן די מאס שמחה זאל קענען בויען א גאנצע וועלט. און דער אמת איז דאך יעדער מענטש דארף טראכטן בשבילי נברא העולם. ווייל דאך יעדער מענטש איז מחויב צו טראכטן אז די גאנצע וועלט איז ער, אז ער קען שאפן א וועלט, און באמת שטייט דאך משה רבינו האט געשאפן א גאנצע וועלט, איש אחד שטייט אין מדרש, היתה דארטן וילדה שישים ריבוא, ווי קען דאס זיין משה רבינו? איז דא איין מענטש וואס ער קען האבן א השפעה אויף א גאנצע וועלט, ממילא איז א חתן וואס איז טאקע באמת א בן תורה, און א חתן וואס איז א ירא שמים, און א חתן וואס ארבעט טאקע צו האבן א השפעה אויף די וועלט, איז א אינגערמאן וואס ארבעט איז נישט נאר פאר זיך אליין צו לערנען תורה, נאר משפיע זיין תורה, און סיי ער לערנט פאר זיך בשלימות און סיי פאר אנדערע, איך זאג אלעמאל פאר חנוכה שטייט איז דא א מחלוקת צו זיי ס'איז מוסיף והולך, די וואס האלטן מהדרין מן המהדרין, צו די מהדרין מן המהדרין טוהן די מהדרין אויכעט נר איש וביתו, צו זיי טוהן נאר מהדרין מן המהדרין זענען נאר פון א' ביז ח', אבער ס'איז נישטא קיין נר איש וביתו, מחלוקת רמב"ם און תוספות, און פשט איז אזוי. ווייל געווענליך א מענטש וואס דארף ארבעטן פאר אנדערע איז אסאך מאל איז ער פארקוקט אויף זיין אייגענע שטוב און ער האט נישט קיין צייט זיך אפצוגעבן מיט די אייגענע קינדער מיט די אייגענע זאכן ארבעט ער פאר די גאנצע וועלט ארבעט פאר יענעם מחנך צו זיין. זעלבע זאך אויך איז איינער וואס ארבעט אויף די קינדער מחנך זיין צו אויף אנדערע איז אסאך מאל האט ער נישט זיין אייגענע גדלות שטייגט ער נישט האט ער נישט קיין צייט צו שטייגן איז זיך מוסר נפש פארן כלל פאר אנדערע ער האט נישט קיין צייט זיך אפצוגעבן מיט זיין אייגענע התעלות נאר ארבעט מיט אנדערע. ממילא עס קען זיין מוז עס זיין א טאקע קיין מוסיף והולך קען נישט זיין איז נר לכל אחד ואחד אבער ס'איז דא איינער וואס איז ווייטער א מוסיף והולך האט נישט קיין צייט פאר נר לכל אחד ואחד דער רמב"ם זאגט אז ס'דארף קענען זיין ביידע עס דארף קענען זיין אי א מוסיף והולך און אי א נר לכל אחד ואחד דאס הייסט אז מ'זאל פאר זיך אליין שטייגן און וואקסן און זיין גרויס אין תורה און יראת שמים און אף על פי כן קענען זיין א משפיע אויף אנדערע, אז מ'זאל קענען זיין נר לכל אחד ואחד משפיע זיין אויף אלע, משפיע זיין אויף די קינדער, משפיע זיין אויף אנדערע, און אליין זיין א מוסיף והולך אויך. איז זיכער אז די חתן האט די פעאיגקייטן אליין צו זיין א מוסיף והולך, צו האבן גדלות אין תורה, קונה זיין גדלות אין תורה און יראת שמים, און האט א כח פון משפיע זיין אויף אנדערע, ממילא וויל איך געבן די ברכה אז טאקע שמח תשמח רעים האהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, ער הייסט ער איז א אינגערמאן וואס איז ראוי טאקע צו בויען א וועלט, סיי פאר זיך און סיי פאר אנדערע און סיי משפיע זיין אויף אנדערע, רבונו של עולם העלפן אז חפץ השם בידו יצליח, ער זאל זוכה זיין טאקע צו בויען א בית נאמן בישראל, ער זאל זוכה זיין טאקע צו האבן די אמת'דיגע התעלות בתורה וגדולה מדורות ישרים יבורך עד ביאת גואל. זיין א נחת פאר די גאנצע משפחה, זאל זוכה זיין טאקע אין דרך התורה און דרך יראת שמים און דרך החסידות, צו באלייכטן זיך און באלייכטן און צוגעבן ליכט צו די וועלט, ביז מען זאל זוכה זיין צו די אמת'דיגע גאולה שלימה, די אמת'דיגע ישועה במהרה בימינו אמן. נו, יעצט. זיינען מוסמכות און איין ראש ישיבה און בעטן צווייטן ראש ישיבה רב ווארמא זאל זאגן א פאר ווערטער. The night is young. You can work the night shift. It's no problem. יא, גוט, אין די ווייסט אבער קרייזן איז קיינמאל נישט שפעט, קיינמאל נישט שפעט. פיין, זמן איז שפעט און ר' מנחם זעמבא פלעגט זאגן אז א איד שטעלט זיך אוועק זאגן תורה דארף זיין אדער זאל זיין א ביומא, א זאך וואס האט היינט מחדש געווען, אנדערש זאל זיין א דבר חדש, אנדערש איז עס לית טעם ופגם. ביומא קען איך היינט נישט גארנישט מחדש געוועזן, א דבר חדש קען איך בכלל נישט זאגן, אבער איך וויל זאגן א ווארט וואס כ'האב געהערט מיט יארן צוריק פון גרויסן סינסינעטי, דארט איז געווען א רב רבי אליעזר סילווער זצ"ל, האט אמאל געזאגט ביי א חתן, איך וויל ביי וועלכן חתן, ער האט געזאגט ביי די שבע ברכות שטייט שמח תשמח רעים אהובים, דאכט זיך מיר חבד זאגט שמח תשמח, שמח תשמח רעים אהובים, אז מען בעט דעם אייבערשטן ער זאל משמח זיין דעם חתן, די רעים אהובים דאס רעדט צו די חתן און די כלה, לכאורה דארף מען פארשטיין וואס איז דא די כפילות הלשון, וואס שטייט עפעס, האט געקענט שטיין שמח תשמח רעים אהובים, וואס איז עפעס שמח תשמח, וואס איז עפעס די טאפלטע לשון? ערקלערט די גמרא זאגט סתם א גמרא אין יבמות אז מען ברויך עס אויך פארהאן די גמרא דף ס"ג אין יבמות סתם די גמרא אז במערבא אין ארץ ישראל כי כד נסיב איניש איתתא איינער האט חתונה געהאט האט מען געפרעגט מצא אדער מוצא מען האט געוואלט וויסן צו איז א גוטע שידוך צו איז א גוטע פרוי צו איז נעבעך נישט קיין גוטע פרוי ווי עס דארף צו זיין האט מען געפרעגט מצא או מוצא וואס איז טייטש מצא אויב ס'איז געווען א גוטע פרוי איז טייטש מצא אשה מצא טוב. דאס איז פון א פסוק, פון די אנדערע פסוק אויב איז נישט געווען קיין גוטע האט מען קען זאגן מוצא אני את האשה נמי מות. סאו לכאורה דארף מען פארשטיין פארוואס אז רעדט זיך וועגן א גוטע פרוי וועגן א גוטן שידוך שטייט מצא אשה מצא טוב לשון עבר לשון עבר מצא מצא אשה מצא טוב און אז רעדט זיך וועגן א נישט אזא גוטן שידוך שטייט מוצא לשון הווה מוצא אני את האשה. וואס עפעס שטייט דא לשון עבר און דא שטייט לשון הווה? איז פארהאן א ווארט וואס איז געדרוקט טאקע דארט אין מסכת ברכות פון ווילנא גאון, זאגט ער אזוי איז די טבע פון א מענטש אז מען האט א גוטע פרוי, מען אין אנפאנג פילט מען האט מען אזא שמחה מען האט ברוך השם אזא פיינע פרוי א גוטע פרוי, נאכדעם געוויינט מען זיך צו צו דער פרוי, ווען אפאר חדשים שפעטער אפאר וואכן שפעטער מיינט מען אזוי דארף צו זיין, מען פילט נישט מער די חשיבות צו די גוטקייט פון די פרוי, מילא איז עס נאר א ענין פון מצא אשה מצא טוב. אין די עבר. ווי איז אבער אז א מענטש האט נעבעך א שלעכטע פרוי, האט ער נישט קיין גוטע שידוך, גייט זי, דערגייט זי אין די יארן דאס גאנצן לעבן, ממילא איז עס כסדר איז עס א ענין פון א הווה, מוצא אני את האשה נמי מות. אז מען זעט ווען עס איז געדרוקט, עס איז נישט קיין געלעכטער, עס איז געדרוקט פון ווילנא גאון. סאו קומט אויס אזוי, מען גייט צו א חתונה און מען זעט די חתן איז מלא שמחה, און מען זעט ווי די כלה איז מלא שמחה, וויל מען אז די שמחה זאל אנגיין אויף א לאנגע צייט, זאל נישט זיין נאר אויף א רגע, מצא מצא אשה מצא טוב זאל זיין אויף א קורצע צייט, וויל זיין זאל זיין א אייביגע שמחה, סאו קען זיין דערפאר שטייט שמח תשמח לשון א כפילת הלשון, ווען די גמרא זאגט אין בבא מציעא, אזוי ווי שטייט לאמיר זאגן הוכח תוכיח את עמיתך, דף ל"א אין בבא מציעא, זאגט די גמרא וואס שטייט וואס איז עפעס די טאפלטע לשון הוכח תוכיח את עמיתך, ווי קען שטיין תוכיח את עמיתך, זאגט די גמרא איין טעם זאגט די גמרא דברה תורה כלשון בני אדם, נאך א טעם אפילו הוכח תוכיח אפילו מאה פעמים, די גמרא זאגט עס לגבי השב תשיבון השבת אבידה אפילו מאה פעמים, דערפאר שטייט די כפילת הלשון, קען זיין דערפאר שטייט דא די כפילת הלשון אז הוכח תוכיח, ווי שטייט די כפילת הלשון שמח שמח תשמח, אז מ'וויל אז ס'זאל זיין א התחדשות אין די שמחה יעדן אויף יעדן רגע. אזוי אזוי ווי די שמחה איז געווען א גרויסע שמחה בשעת די חתונה בשעת די חופה, וויל מען אז די שמחה זאל נתחדש ווערן אויף כסדר אויף אייביג. וויאזוי קען מען זוכה זיין צו דעם? מ'האט פריער דערמאנט די גמרא, די גמרא זאגט אין פסחים אז מ"ט זאגט די גמרא דארטן אז אז א גוטע שידוך, א שידוך פון א בן פון א בת תלמיד חכם מיט א תלמיד חכם, די גמרא רופט עס אן ענבי הגפן בענבי הגפן, וואס די גמרא זאגט ס'איז א דבר נורא מתכוין. וואס טייטש ענבי הגפן בענבי הגפן? פארוואס איז מען מדמה א שידוך צו ענבי הגפן? האבן אסאך ווערטער. כ'האב געהערט אמאל, א גפן האט אסאך מעלות און האט חסרונות. למשל מ'מאכט קידוש, מ'מאכט הבדלה, כוס של ברכה, אלעס מיט יין. יין קען פירן צו די העכסטע מאס קדושה. נסכים אין בית המקדש האט מען מקריב געווען נסכים, איז געווען וויין. אין אומרים שירה אלא על היין, ווייזט אויס יין האט אזא כח עס קען פירן צו די העכסטע מדריגה. אויף די אנדערע זייט געפינט מען אז יין קען חס ושלום ברענגען צו שכרות, ווען א מענטש איז א שיכור חס ושלום קען ער אפטון די ערגסטע זאכן. ס'דא א מדרש אין פרשת שמיני, דער מדרש תנחומא זאגט אז אז לא גלו עשרת השבטים אלא בשביל היין, אז די גלות וואס איז געקומען אויף די עשרת השבטים איז נאר ווייל זיי האבן געשיכורט, דאס האט געפירט צו אנדערע עבירות, און דאס דערפאר איז בטל דערפאר איז דערפאר זענען זיי געגאנגען אין גלות. שטייט דארט דער אייבערשטער האט געזאגט, שוין שטייט אין מדרש רבה אין פרשת שמיני, דער אייבערשטער האט געזאגט אז בית גדול היה לי, כ'האב געהאט ברוך השם א גרויס בית המקדש, ולא החרבתיו אלא בשביל היין, ווייזט אויס אז יין קען פירן פירן א מענטש צו א זייער א נידריגע מדריגה. די גמרא זאגט אין סנהדרין אז רב כהנא רמי שטייט תירוש, תירוש איז טייטש וויין, כתיב אן א ו' מיט א קמץ, וקרינן תירוש, שטייט תירוש און מען רופט עס תירוש, וואס איז די פשט? זאגט די גמרא אז זכה, אויב ער איז זוכה, ער איז זוכה, ער קען זיך פירן, ער ווייסט ווי מען דארף זיך פירן מיט די וויין, דעמאלטס נעשה ראש, אבער לא זכה, אז ער איז נישט זוכה, ער ווייסט נישט וואס, ער קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט די וויין, נעשה רש. קומט אויס, יין האט די צוויי, אדער עס האט א מעלה אדער א חסרון. א שידוך איז די זעלבע זאך. אויף א שידוך געפינט מען די גרעסטע, די גרעסטע ענינים פון קדושה אין א שידוך. גמרא רעכנט אויס, השרוי בלא אישה איז שרוי זאגט די גמרא בלא ברכה, די גמרא זאגט בלא, די גמרא זאגט בלא שלום, בלא תורה, בלא שמחה. קומט אויס אז א שידוך פירט צו שמחה, עס פירט צו ברכה, עס פירט צו תורה, עס פירט צו שלום, די אלע זאכן, עס פירט אפילו צו השראת השכינה. די גמרא זאגט אז איש ואישה שכינה שרויה ביניהם, פונקט אזוי ווי ביי יין קען זיין קען זיין אמאל איז א מעלה אמאל ווערט עס א חסרון, די זעלבע זאך מיט א שידוך, אמאל איז חס ושלום, אמאל איז א שידוך ווי עס דארף צו זיין, מיט תורה מיט קדושה, עס ווערט עס השראת השכינה אין הויז, און אמאל חס ושלום קען עס פירן צו די ערגסטע זאכן, זאגט די גמרא. טאקע דארטן אין יבמות אז אויפן פסוק אויף אעשה לו עזר כנגדו, אויב עס איז אז א איד איז זוכה איז נעשה לו איז עוזר זיין די פרוי העלפט אים, אויב לא זכה זאגט די גמרא עזר כנגדו קעגן אים, זעלבע זאך די גמרא רעכנט אויס אין סוטה אז זכה איז דא השראת שכינה, לא זכה איז חס ושלום אש אויבערשטער. כ'ווייס נישט דעם היינטיגן שידוך אלע האבן געזאגט די חתן. די חתן איז א תלמיד חכם, כ'קען נישט דעם חתן צו לאנג, כ'האב אים געזען היינט צום צווייטן מאל, ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה ווי אזוי כ'האב געקענט דעם חתן, אמאל קריג איך א בריוו, כ'קריג אסאך בריוון יעדע וואך, יעדן חודש, אמאל קריג איך א בריוו פון מאנטריאל, פון עפעס א איד, ער שיקט מיר א שטיקל תורה אויף אכילת קדשים, כ'מיין נישט ער געדענקט נאך די מעשה, און ער זאל אים שרייבן הערות. פונקט האב איך געלערנט די ענינים פון יענע זמן, האב איך פונקט געלערנט פון אכילת קדשים, האב איך געשריבן אביסל הערות. א וואך שפעטער קריג איך נאך א בריוו פון דעם ר' נח שמחה פאקס, שיקט ער מיר שוין דריי שטיקלעך תורה, און ער זאגט מיר איך זאל, ער גייט עפעס דרוקן, איך זאל אים שרייבן א הסכמה. איך האב אים קיינמאל נישט געזען, האב איך טאקע געשריבן אז איך קען אים נישט, און איך ווייס אז רב הירשפרונג קען אים, איך קען רב הירשפרונג שוין פון יארן, איז א סימן אז ער איז א חשוב'ער איד, און איך בין נישט קיין שר המסכים, נאר איך האב אים געשריבן. א וואך שפעטער קריג איך נאך א בריוו פון אים, איינער דאנקט מיר פאר די פיינע הסכמה, נאר איך זאל שרייבן נאכאמאל הערות זאל קענען דרוקן אינעם ספר, האב איך אויך געדרוקט. סאו אזוי קען איך דעם חתן, איך האב אים קיינמאל נישט געזען, און ער פלעגט מיך רופן כסדר אויפן טעלעפאן ווען ס'איז עפעס פארגעקומען, איז געווען א סיום הרמב ם האט ער מיך גערופן, און ווען ס'פלעגט ארויסקומען חידושים געדרוקטע זאכן פון ליובאוויטש און חבד פלעגט ער מיך שיקן. וואס? כ'הער נישט. רב'ס לעטער, איך האב געדרוקט א ספר, האט ער מיר איינגעקליפט דעם ספר צום רב צום ליובאוויטשער רבי, און ליובאוויטשער רבי האט געשיקט א בריוו, זייער א שיינעם בריוו, וואס טאמער וועל איך אמאל נאכאמאל דרוקן וועט עס זיין א כבוד צו זיין דער ערשטער בריוו וואס וועט זיין דארט אין דעם ספר, א גרויסן יישר כח, און אז ער ווייסט, די כלה קען איך זיכער נישט, איך קען אסאך מענטשן אין מאנטריאל, נו, איך בין געווען אין מאנטריאל פאר אפאר וואכן נאכאנאנד יארן צוריק, אבער. אז דאס איז זיין בחירת ליבו איז נישט שייך אז עס איז די זעלבע מדריגה ווי די חתן. דערפאר וויל איך אים ווינטשן א מזל טוב, און זיכער דער אייבערשטער העלפן זיין א קשר של קיימא, זיין בנין און ער זוכה זיין לבנות בית נאמן לה' ולישראל. יעצט אז זיי האבן ברוך השם אמאל די אנדערע פון ליובאוויטש פון ליובאוויטש דא אין פראהע און געבעטן הרב מארלא אז מהנדס און משפחה און גאסן פאר ווארעמע ווערטער. הרב מארלא מאכט די בענטשן און דאס בעטלעך וואס דא מאכן אזויפיל אריכות. ער געזיצן פארברענגען די וואכן, ער האט געזאגט א חסידישע ווארט, ער חזר'ט אסאך מאל, עס פארהאן דריי מדריגות אין היים, פארהאן דריי מדריגות אין היים, עס פארהאן א מדריגה אין היים כי הם חיינו, אינגעלייט פלעגן אהיים לויפן נאך נאכן דאווענען אהיים לויפן, כי הם חיינו, פארהאן א צווייטע דרגה אין היים, עם תוהו לבב הם, זיי גייען בלאנדזשן נאך אהיים נאכן דאווענען נאכן פארברענגען צום בלאנדזשן נאך אהיים. פארהאן א דריטע דרגה אין היים, הם לא ידעו דרכים. ס'איז א דריטע דרגה אין היים. מילא דערמאנט ס'איז גאר א וואונדער פארוואס האט ער אריבערגענומען אז דווקא דעם לעצטן ספיקער האט ער גענומען דווקא די ריכטיגע געמיינדע זאל זאגן וואס. ווייל געווען עס איז די לעצטע וואס קוקט אויס אז עס איז די לעצטע זעט אויס אז זיין אליין איז דער דאס פארשטעלט וועט זיין די לעצטע ווארט. אבער פון דעסטוועגן בשעת ער האט מכבד געווען איך וויל נישט גיין אקעגן דעם אבי א כלה און מחותן איך וויל אז הרב משה קאטארסקי און בפרט אין די זמנים וואס ר' משה קאטלארסקי האט אויפגעטון אזעלכע געוואלדיגע געוואלדיגע עניינים וואס דער רבי זאל אין שבת האט זיך אנגעהערט אז די יונגען שפילן זיי שלוחים און ער האט דאס מארגן געווען און אזוי ווייטער קומט אים טאקע א שטארקן ווארט ער זאל מהנה זיין מחותנים און חתן כלה מיט אלע צוזאמען אבער דער מילא אז מיט די געלט מיט די יעצט געגעבן די געוואלדיגע הרב קאטלארסקי. א ברכה קענסטו זאגן. כ'וועל זאגן א ווארט וואס. אבער בעפאר דו זאגסט אז די לשון אבער צו לאזן רעדן נישט דארף לייגן ברשות חיים לחיים חתן כלה כבוד הרב מר רבי יוסף חיים לחיים זאגן א ווארט אנפאנגען מיט א ווארט וואס ס'איז געווען א איד וואס געווען א משותפ'דיגע וואס האט געהאט א שייכות סיי צו די חתן סיי צו די משפחת הכלה. ס'איז געווען מיין ראש ישיבה אויכעט. און דאס איז געווען הרב הגאון רבי אייזיק שווייד, אמאל געווען אויף א שבע ברכות, וואס מ'האט אים געבעטן זאגן אפאר ווערטער, האט ער זיך אוועקגעשטעלט און ער האט געזאגט אזוי, אז מ'געפינט אין די נוסח פון די שבע ברכות שטייט מהרה ישמע בערי יהודה, שטייט קול ששון קול שמחה, קול חתן קול כלה, קול מצהלות חתנים מחופתם. האט ער געזאגט אז ס'שטייט נישט אט די קול פון דרשות, פארוואס? ווייל מ'האט זיך ווייל מ'האט זיך מ'האט פארשטאנען אז ביי א שבע ברכות וועט מען זאגן לחיים, ס'וועט זיין א חסידישע פארברענגען, מ'וועט זינגען חסידישע ניגונים, און ס'וועט זיין א חסידישע א חסידישע מסיבה, אבער די קול דרשות האט מען נישט געהערט אז ס'זאל שטיין אין די אין דער ענין שטייט ששון, שמחה, חתן, כלה, מצהלות אלע עניינים אבער די קול פון דרשות האט מען נישט געזען. האט רבי אייזיק יעמאלט געזאגט אז דאס וועט זיין מהרה ישמע דאס וועט זיין ווען משיח וועט קומען, ביז משיח וועט קומען וועט מען זאגן דרשות, מוז מען זאגן א ווארט פרשה וואס די חתן חתן האט חתונה געהאט און האט עס גראדע געזאגט אויף די כינוס השלוחים אז ס'איז געווען א מעשה מיט 12 שטיינדעלעך און אויף יעדע ס'איז געווען א מחלוקת צווישן די שטיינדעלעך, איין שטיין האט געזאגט עלי יניח הצדיק את ראשו, און א צווייטע שטיין האט געזאגט עלי יניח הצדיק את ראשו. און די באדייט וואס איז דא אין דעם היינט, זאגט עס קומט אזא א חתן ווי היינט, כ'וועל באלד צוקומען צו די צד הכלה, און די חתן קומט ארויס ער האט חתונה געהאט, און ס'שטעלט זיך אוועק ער דארף באלד ער אין כולל און ס'איז שוין ווייטער פון כולל ער האט דארט געלערנט און ארויסגעגעבן ספרים און א מחבר און ס'קומט א זאך ער דארף זיך אריינגעבן צו א רחיים של ארויסגיין אויף א שליחות שטעלט זיך די שאלה וואס פאר א שליחות נו קומט די רבנות און טענה'ט ער דארף ערגעץ וואו ווערן א רב אז זיין א גאון אדיר דארף מען אים נישט פארלירן צו די וועלט פון די ראבינאט. זאל ווערן דער זיך אפגעבען מיט הלכה און ער וועט ווערען א פוסק שאלות, זאגט עלי יניח הצדיק את ראשו, די צדיק וועט צוגעבען זיין קאפ אז ער זאל זיך משתלם זיין אין הלכה אין די ד' חלקי שלחן ערוך און די פיפטען חלק הטור, וועט ער גיין און ער וועט ווערען א גרויסער רב. קומט אט די ראש ישיבה'שאפט און זאגט אז זיין א מחדש אין עניינים פון קדשים זאל ווערען פארלארען צו אט די ענין פון זיין א ראש ישיבה א מרביץ תורה, עלי יניח הצדיק את ראשו זאל ער זיך צוגעבן זיין קאפ צו אט די עניינים און ער וועט אויסוואקסן און ער וועט זיין א ראש ישיבה. זעט מען אבער וואס די חתן האט אויפגעטאן אין די עניינים פון הפצת המעיינות, די גדולי ישראל מיט וועלכע ער האט א קשר, און וואס ער האט מקרב געווען דורך דער ענין פון תורה, און מפיץ געווען די ענין פון מעיינות און געגעבן שיעורים נישט נאר צו ראשי ישיבה נאר אויכעט צו די וואס מען האט געדארפט מקרב זיין אין די ענין פון אויף אנדערע שלבים, זאגט ער אפשר דארף ער ארויסגיין אין א בית חבד, אויפעפענען אויפעפענען א בית חבד, און ס'זאל זיין עלי יניח הצדיק את ראשו. איז וואס זאגט מען די חתן זאגט מען דארף נעמען די אלע עניינים וואס מען קען טון אין לעבן און מען דארף עס אלץ קאמביינען און דער אייבערשטער וועט העלפן אז וועסט ארויסגיין אין שליחות וועסטו זיין א רב א ראש ישיבה, זיך אנפירן מיט א בית חבד, דאס ארויספארן למרחקים און דאס מקרב זיין אחינו בני ישראל לאביהם שבשמים, און דאס מצליח זיין בהצלחה רבה ומופלגה. אלע ווייסן אז די משפחה משפחה פון די כלה, ווען איך גיי צוריק צו די משפחה מיט רב שמחה, איך בין געווען אין גן ישראל אין סעינט אגעט מיט א 32 יאר צוריק. און מ'האט יעמאלט געוואוסט אז. הא? און מ'האט יעמאלט. און מ'האט יעמאלט איינגעזען אז די אבי הכלה, מיט אויסער דעם וואס מ'האט פריער דערמאנט רב סעדיה, איז געווען יעמאלט די מדריך ראשי. איך בין געווען א יונגל און ס'האט געהאט א געוואלדיגע השפעה האט ער געזען א מענטש א מסודר וואס איז איבערגעגעבן צו פירן א זאך בסדר והדרגה. נאכדעם איז ער גאר אוועקגעפארן אויף א שליחות אין א ווייטע מקום, אין א מקום פון מסירות נפש בפועל, און ער איז צוריקגעקומען מיט אפאר יאר שפעטער וואס ער איז צוריקגעקומען דא אין דעם קאנטינענט. וואו ער האט זיך איינגענומען און ער האט גענומען אויפצובויען אט די עניינים פון הפצת המעיינות און הפצת היהדות וואס ס'טוט זיך אין מאנטריאל. ס'איז דא דער ענין וואס ער איז איבערגעגעבן בלב ונפש פאר די עניינים וואס ס'טוט זיך אין מאנטריאל, די עניינים פון מקרב זיין דארט איז דא א גאנצע צוות פון שלוחים, און ווי מ'זאגט אט דער ענין פון דעם אין קמח איז אין תורה איז די גאנצע תורה איז געבויט אויף רב שמחה'ס קמח וואס ער זעט צו אז אלע עניינים וואס טוט זיך אין הפצת המעיינות אין די בתי חבד אין מאנטריאל זאלן קענען אין צח אין מאנטריאל. טאקע אין בית. אז דו וואלסט געלאזט א מינוט וואלט איך אים אליין מסביר בערל לייבל אז דו וואלסט געלאזט א מינוט וואלט איך אים אליין מספיד געווען, אז דו האסט אים אליין מספיד געווען איז דאס געווען גענוג פאר מיר. על כל פנים, דאס איז א שטוב וואס איז דא די קינדער וואס האבן חתונה געהאט פון דעם שטוב, איז איין קינד איז היינט א שליח אין קאליפארניע, און א צווייטן קינד איז א שליח היינט אין אטאווא, און בעזרת השם האט מיר אויסגעקליבן און דאס דא נאך אן איידעם וואס וועט בעזרת השם אוועקפארן אויף שליחות און וועט טון אין די רבי'ס ענינים. טוט אויף, און זיין מגמה איז אויף צו שאפן א נחת רוח צום רעבן, און דאס זאל ער טון און ממשיך זיין עד סוף ביז ס'וועט זיין צו די התגלות פון מלך המשיח, לחיים לחיים. איך דארף נישט זיין.